Ojowa pi nino matin-ni wajulo matek pi yub matin pe yub ma tin wayubo i ceng adek en-ni yub ma mit adada ma in nongo itye kenyo nen ni sharing link man bot jo mo keken ka mo keken wa itye iye. Topic matin lok kom woro pire tek i Acholi lok kom woro pire tek now tin wabi covering ga malac ga mabeco ga ma niango wic ka ce inen itye ki lok mo keken nen ni iketo i comment section kenyo pe ibed abeda pien lok eni mito wakubu cet ka mabor bot jo mapol wek dano odong ngec eni. Ngec ma pire tek nyo ngec ngec lonyo. So ka itye ki ngec olo wek itimo gin mukene ma rwatte kore ki kore. Um, labongo balo kare kin ma wakuro dano bino nyo gin aketa wek kede pol kare mito dano ocok cingi kacel ka yako gine bedo kacel ki wek ya ojoko ocito ilwong kong gin ki en gubin gicok cingi kwon moni eni mito gicamo kacel. Now kin ma wakuro dano bino ni Nongo watye ka yengo wic, watye ka bolo wic wek nongo ol dano obin kacel ci waneno kit me medo anyim. Pe kope ki kenyo ka wadugo ci waneno kit me medo anyim. Pe kope wacito anyim. Inamo maber. Alright. Woro ber, wun wunen nyiten pe kato wi odiro myero giwogi, woro mino gum, woro ber. Ye bulu, miyo woro bot jo muti, woro mino gum, woro ber. Wun wunen nyiten pe kato wi odiro myero giwogi, woro mino gum, woro ber. Ye bulu, miyo woro bot jo muti, woro mino gum, woro ber. Wun wunen nyiten pe kato wi odiro myero giwogi, Woro mino gum woro ber. Tira curi wer gang wa obedo gang me tiyuba. Tira curi yango gang i pwony apenyo. Tira curi wer gang wa obedo gang me tiyuba. Tira curi yango gang i pwony apenyo. Anyira curi wa ka ineno gi anyira bedo ya. Anyira curi gum wa piny me nyuto woro. Anyira curi wa ka ineno gi anyira bedo ya. Anyira curi gum wa piny me nyuto woro. Awobe curi ka ineno gi awobe dongo ki tiyuba. Awobe curi gwoko ga adaya. Awobe curi ka ineno gi awobe dongo ki tiyuba. Awobe curi gwoko ga adaya mama. Ye bulu miyo woro bot jo muti. Woro mino gum woro ber. Wun wunen nyiten pe kato wi odiro myero giwogi. Woro mino gum woro ber. Ye bulu miyo woro bot jo muti. Woro mino gum woro ber. Wun wunen nyiten pe kato wi odiro myero giwogi. Woro mino gum woro ber. Ye bulu miyo woro bot jo muti. Woro mino gum woro ber. Wun wunen nyiten pe kato wi odiro myero giwogi. Woro mino gum woro ber. Ineno awobi dong ongeyo kome oko, oyuro longo i wi dude calo ocito moko i tere, wiye tek calo wi cuma, ma nyako calo pe nyako, oruko miniskirt ki lipstick i doge, pe itwero, pe woro wa jo mutii, mito madongo aruba aruba wa ki matino, ye do. Ye bulu, wun ko wuwinyo lok, wukwe pwony cito wa ki cito i ot amaro. Ye bulu, wun ko wuwinyo lok, wukwe pwony cito wa ki cito i ot amaro. Awobi kelo gek gang ka timo ngo caro ma baro gangwa. Kelo gin acido tenyo in itamo ni. Awobi kelo gek gang ka timo ngo caro ma baro gangwa. Kelo gin acido tenyo in itamo ni. Anyira weko timme mito jo mutii tingo gin acalo wuro kulu. Twero nong lalwok i bar anyaka. Anyira weko timme mito jo mutii tingo gin acalo wuro kulu. Twero nong lalwok i bar anyaka. Ye bulu miyo woro bot jo mutii. Woro mino gum woro ber. Wun wunen nyiten pe kato wi odiro myero giwogi. Woro mino gum woro ber. Ye bulu miyo woro bot jo mutii. Woro mino gum woro ber. Wun wunen nyiten pe kato wi odiro myero giwogi. Woro mino gum woro ber. Ye bulu miyo woro bot jo mutii. Woro mino gum woro ber. Wun wunen nyiten pe kato wi odiro myero giwogi. Woro mino gum woro ber. Wi aye awod pa. Atiko, Lakwaro Okello Saverio, wora bene nyinge Okello, Lakwaro Ladwong Paulina, ma bene nyinge Ladwong. Eno ba. Mama gam gumci mama, col pwoc caba, in aye wek adoko dano ya. Mama gam gumci mama, col pwoc caba, in aye wek adoko dano ya. Baba gam koti baba, col pwoc caba, in aye wek adoko dano ya. Baba gam koti baba, col pwoc caba, in aye wek adoko dano ya. Patrick Odida larema, mono aye gwoko gang pa. Rwot mono neno Angela gwoko gangi Patrick Odida larema, mono aye gwoko gang pa. Rwot mono neno Angela gwoko gangi Mama nen Angela latin be ododo ba cudi ki kume. Rwot mono neno Angela gwoko gangi Iye bulu miyo woro bot jo muti. Woro mino gum woro ber. Kunu nen nyit nen pe kato wi ludito mito giwogi. Woro mino gum woro ber. Alright, kit awinyo awaco kede kit awaco kede watye kuro uh, mego madit pud tye ka yele nge ogene ki wai ludito pe o late gigalo agala aye but pe kobbe ki kenyo boko lok ma tin-ni tye pi in tutwal ni ma in itye woko keni ni ki wan jo mukene weng watye kacel kit wai ludito pe o late gigalo agala aye ni jo mukene tye ma nongo guoko gitye background but amito pe ku akwong kelogi o ma pud nongo mego pe o ingeyo ka giwacci lapok dek pud peya ook peya ocako cako moko pien kono dek myero apoka cing lutino so ka ce wacako kono dit wa ni ah lukulu ce tye kwene nga oceo gini oko dok kono timo nga but pe kobe ki kenyo boko lok matin ni dok pwony matin ni pire tek adada ka ce in ineno mot lok me woro woro i yo mogo mapat wa pe bicito abala wek ingeyo gin amito dano oko weng ki yako wacako winyo lawang acel dano weng ni woo lok eni tyen mit but pe kobe ki kenyo wacito wawinyo wer mukene wamedo ki winyo wer acel ma ki bot Bol Simple ma nene kit ma dano bino wek nongo wacito wanongo ngec lawang acel so pe kobe ki kenyo pwony eni awaci nane ni aceke ni tye pi in tye pi an wan weng wan weng omyero wawinyo pwony eni ka ka ma tye ineno ocito ogudo kom in ingeyo gine ca mukene ka ocok ki nget ki nget paco pe wango gang te lokke ni yub ka moni ka ineno bal tye ka myero kati ki iye ni so pe kobe ki kenyo um, wamedde ki winyo wer pa Simple Man eno. Batiko ye kweya eno ba ye bulu miyo woro bot jo muti woro mino gum woro ber kunu nen nyit nen pe kato wi ludito mito giwogi woro mino gum woro ber ye bulu miyo woro bot jo muti woro mino gum woro ber kunu nen nyit nen pe kato wi ludito mito giwogi woro mino gum woro ber ye bulu miyo woro bot jo muti woro mino gum woro ber kunu nen nyit nen pe kato wi ludito mito giwogi woro mino gum woro ber Ludito acuri we gang wa obedo gang me diyuba Ludito acuri yango o gang i pwony abeco Ludito acuri we gang wa obedo gang me diyuba Ludito acuri yango o gang i pwony abeco Anyira acuri wa ka ineno gi anyira bedo ya Anyira acuri kun wa piny me nyuto woro Anyira acuri wa ka ineno gi anyira bedo ya Anyira acuri kun wa piny me nyuto woro Awobe acuri ka ineno gi awobe dongo ki diyuba Awobe acuri gwoko gang adaya Awobe acuri ka ineno gi awobe dongo ki diyuba Awobe acuri gwoko gang adaya mama Ye bulu miyo woro bot jo muti Woro mino gum woro ber Kunu nen nyit nen pe kato wi ludito mito giwogi Woro mino gum woro ber Ye bulu miyo woro bot jo muti Woro mino gum woro ber Kunu nen nyit nen pe kato wi ludito mito giwogi Woro mino gum woro ber Ye bulu miyo woro bot jo muti Woro mino gum woro ber Kunu nen nyit nen pe kato wi ludito mito giwogi Woro mino gum woro ber Ineno awobi dong ongeyo kome oko, oyuro longo i wi dude calo ocito omoko i tere, wiye tek calo wi cuma, ma nyako calo pe nyako, oruko miniskirt ki lipstick i doge, pe itwero, pe woro wa co mutii. Mito ma dot rubo aruba wa ki matino. Okay, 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 meno obol simple man, the village general eno. Aya, ay, wek dong pe dong wabalo kare mego oko. Now, um, labongo balo kare, tin-ni watye ki yub ma pigi tego tutwal pire tek ma ka ce in ngat ma tye woko kenyo kit awaco ki ni acaki ni pe ikobe ki nen ni ikobo ngec en ni sharing click click that share button ma tye i te screen boti kenyo ni kono itye neno wa ki i Twitter kono i Facebook onyo i YouTube itye ki kare me sharing ki liking ki wek bene jo mukene obed ki ngec ket comment ma megi bene wek nongo wawiny ki tung boti. Um, Tye-ni atye ki ngat ma konyo kore ka eni, ngat ma bityelo kore ka eni, lamera tye o ma kome ma aneno tye maber mada. Wek ajol eno kong mukwongo obin i studio ka eni macalo co-host matin man eni. Lamera obino eno, lamera oyuto ni ngo boti kenyo do tye-ni tye ni ngo? Ah, bot wayuto maber tutwal, watye maber, kot mere tye lakite moni kenyo, but enoni pe rac, eni mono ah, blessing pa Lubanga i kom wan lutino ma mera pwoyo. Tutwal ber tutwal. Now, uh, pi yub ma tyen-ni watye ki lok ma pigi tego, lok me woro pire tek i Acholi. Now, kit wa ka wadok lok me woro koni, abimiyo tal bot in nongo bedo atir wek dong icak jolo uh, lulok madongo matino abembe me lok matin mane ludiro me tara pa luo eno gityeko weng tyen ma kome mukene pud tye i yo gitye ka bino naka laminwa amiyo tal bot in me jolo lalok me acel matin nyo kit ma jwi ni ke jol lwak ci ilwong lalok me acel matin apwoyo matek. Amen. Just a moment. Think. Dano pe nen do. I wanna see. Dano tye gitye in ilok gire itye lwong ngat ma mito ni ci ngat eno bituc me neno mere ni otuc ki myel ki jili kono Pien nga dong weng do tye. angiyo ki neno wang dano ma nongo mwonya mada ma mot mina yom cwiny ki ngo mukene ni ducu. Apwoyo tutwal wun lwak ah, ma wutye kany, ah, panels ma wutye me tara pa luo. Pwoyo tutwal miyo kare ma megwu cabit ki cabit me kelo lok angeya ma lubbe ki kit me tekwaro pa Acholi. Man gin ma pire tek tutwal botwa wan kaka Luo. Amito pwoyo jo ducu ma gitye panels ma gitye tutwalle laditwa host Jimmy Carter ma en pol kare neno ni program owoto maber, jami ducu tye kore ki kore. Amito dwoko pwoc madit tutwal boti in me neno ni ngec man kwako jang lobo ducu. Amito dwoko pwoc madit bene amito jolo ominwa Cesar Nyeko Publix ma en tye i kinwa kany. Amito dwoko pwoc madit bot minwa madit Mego Rose. Opwoyo in tutwal mami me bedo i kinwa kare ducu me neno ni wan lutino itirowa i yo maber. Ajolo bene lamera Lady Grace ma en tye kacel ki mego kare ducu me neno ni mego obedo tye i kinwa. Eno ni wadwoko pwoc tutwal Lady Grace. Amiyo bene dwoko pwoc bot lamera Lora Moe Christine Adyera, wajolo in tutwal. Adwoko pwoc madit bot lamera Joyce wajoli tutwal, wupwoyo dugu ki paco inen ma mwonya atika tika, aneno moo ya oromo komio. Amito jolo Professor Kennedy Paulak, wajoli tutwal i tara pa luo nino matin, lok ma pire tek tutwal tye ma myero wacwal woko bat wan kaka luo ma tye i jang lobo ducu. Amito bene jolo Omera Bernard Otema, angeyo ni en koni bino tye i yo, kacel ki Omera Alfred Okerayot ma angeyo ni en bene tye i yo. Program ma tin program ma pire tek tutwal i kwo ma megwa wan luo, wangeyo ni watye i jang lobo mapol, Uganda, Kenya, Tanzania, Zaire, you know, Sudan, wan eno weng ma watye mukene London, Canada, South Africa, Australia. Wajolo wun, wan luo ma watye waneno ni te kaka, te kwaro ma megwa myero obedo tye. Gin omiyo tara pa luo kare ki kare neno ni kikelo program ma kinywako ka maleng kit ma ineno tye calo matin wek nongo kinen kit gin ango ma nongo waromo tiro ki lutino ma nongo kinywalogi onyo mege nyo kadi wege ma gitye ma pol kare nongo jami mukene romo ruco wiwa i kwo. Ci dong program ma tin tye ma lubo lok kom ruk. Ka kiwacci ruk, jang ruk tye mapol adada ma koni wabikelo dano ma loko lok kom woro. Woro en aye gin ango? ma kono bene waloko ki dong lok kit ma wan waloko eni jang lok dwong obedo an atye ka lok tye ka jolo lwak tye ka neno ni program ma tye ni lwak ongeyo ngo ma obino ka lokone ki dong lok mukene ma koni bene bibino ma in lawiny lok audience ducu ma wun wutye wajolo wun i program man matin-ni. Me acel dong amito cwalo lwongo bot minwa Mego Rose ki woro madit wajolu wunu Mego Rose Odota ma tye kany ma en obiloko lok kom ruk i kit me kwo pa dano. Apwoyo tutwal. Mami wajolo in. Apwoyo. Apwoyo wun ducu, apwoyo dano wutye ka neno tar pa lwor. Wajolowu ducu bene. Ma tye lok ma pire tek owiny ci wupok orom dano ducu ka in Acholi nyo in Lwo. Wadwoku kit ma yam wan pire bed. Dong lok matin an alego ludito ducu, lutino, mege, wogo, awobe, anyira ducu, wuwiny lok man maber, wupok ngec ki jo mukene. Atamo pol jo ma niang bene tye i kinwu. Tin watye ka loko lok kom woro, lok kom ruk, kit ma myero kiruk kwede. Ada i Acholi yang woro tye i ruk tute pa mon. Dok mon Acholi nyo anyira Acholi yang in pe ineno komgi atata. Dok pe ineno nyim nyako mo woko acel. Ci alego dano ducu ma tye ka winyo wa tin ni owiny maber, wudwok lok cen bot dano. Wadwogo woro ma yang anyira Acholi woro ki komgi odwog ni acel. Pe itam ni in latin nyako matidi ibedo lunywan i kin dano nyo inyuto lunywanni i kin dano. Pe inge ni in ibigik matidi kit eno ni nyo mwaka apar kono 14 kono 15 nyo 18. In bene ibio ka rokwa ni ibiti ci gwok en komi me nyuto atata-ni inong dano ma bene in inywalo pien kom mon nywalo gin ma kiri i lobo kom mon mubedo nywalo dano ma kwo ma woto dano weng ma woto ki tyengi i lobo-ni mon aye nywalo en komgi ma gituko kwede ni aye nywalo dano eno dano ma pigi tego ci in inywalo latini ki tego dong obino latin koni o calo in ni dong gin ma tye myero wun wunge bulu wan kinywalowa onongo dong lweny second world war dong pe ento watin tye ka nenone kudi kit ma lweny obedo kwede ni gin ma dong kombedo bino calo media ma wun wuwaco ni en aye pwony maber dok kikano wek in ibiti bene ibinen komi moni ma inino ca imako ni latinni onen. Angeyo mere ni kombedo dano weng ki wen life ento modern life dong oterowa ka mapat pe ber. Wupwony dano, alego ludito ducu ma tye paco kuca pa awac labolle ni kare ma min tye in nyako ma kinongo iruko mini wa okato ti wa cok i kin i teng dudi eni ki malo jela ki maki gire ki kuro in kwer nongo i jela pingo iwoto ki bongo ni eno i nyim dano ci ka neno twere dano ma tye ka timo tim anywar eni ngat munyuto kome omako calle ocwalo woko nyo owoto lunywan i kin dano pe lwor ki ter obuto iye pe otuk ki kom mon in ma inyuto komi woko ni rom ma inyuto kom meni in latin aco ma iwoto curwal obunyi itye ka nywaro wuru lok tye lok ma pire tek tutwal pien wawinyo pinye odoko maraco jo ma kany aye mako calgi bwolo bwolo acholi pe timo enoni dok nyako acholi kikome owiny maber iromo cito ka cuno awalo kome anyaka yibe dong gamo nyako ni wekelo gangu kono kato wa ocito yu koc kuca. Ye obedo maber, inwe nwe nwe ki lela. Io ki nyako ogam. Ero nyako keken ni odony dong ka ma wun oo iye ni wanga kara ot omuk. Kun en aye oye, pien pe mito in icit ituk, pe inen ka mone. Meno cik acoli. Ci ki tek pa ngati moni ma en tye mukelo dong en okenyo ki wanga dong koni en onongo. Anyaka acoli pe bene obicito kwedi ma ni icit kit ma dano kany timo lunywani pe. Ci kombeddi piny oballe o. Loki ba wulok wukony kora, alegowu alega. Wulok ki lutino ma tye paco kuca. Wulok ki ludito mukene ma pe guniang lutinogi. Woro Acholi i lobo-ni eni, lobo weng, jo ma woro lobo, ma woro dano, ma woro kakagi, en aye Acholi. Ci piny oballe okombeddi. Man dong watye ka nene ita kit Acholi waco ni anena loyo anywala, en aye gitye ka timone kombeddi. Ka nene an atye ki twero lobo, anongo in itye ka tim atata nyo imako cal i polo ka moni, myero gicwiny komine ki mac wek dong iwot aber. Wuwore tutwal lutino bulu. Wa ludito bene gitye ka timo tic enoni. Wan ludito bene wawore kekenwa wek lutino bene oworwa. Wore keni ci dano wori. Yam tye dako mo kany owaco ni wun pe wuwora, wun pe wuwora. Ci latin omine owaco ni anti kong in iwore keni ka wek dano owori. Pien in pe iwore keni. Ko iwore keni dano bene wori wan ludito. Wawor bene lutino. Lokke aloko mere madwong tutwal. Ento winywa maber wan tar pa luo. Watye ka kelo jami acholi waroco odok cen ki kore wek opwony lutinowa. Watye ki lutino kadi in pe itye ki latinni latin ma latin pa watti moni dong latinni lwongi bene ni anti lwongi ni mama ci lutino wuworwa tutwalle anyira wuwor mon mon onywalo gin mo i lobo pe wutuk ki mon alego ni ka agik kakany pud kono amedde ka ma wiya owille pud kono amedde an apwoyowu tutwal. Bedo to ber matek man ene pwony mua ki bot mego kit ma awinyo waco kwede tin ni mego gweyo wi lok nene awaci i acaki ne awaci ka lapok dek i cing pud pe yako ok pe yako cako camo dek ringo ingeyo gine myero apoka mamot mego nongo okwido ngeyo kit ma latin man nyamo kwede so pwony eni pwony imiyo pwony ma pire tek mada botwa ene mego pien ka ineno mot i paco nyo kabedo mo keken kombeddi-ni Kong ka wadok paco con-ni, lutino ongiyo giga ma gineno i social media gineno en i TV pa wegi-ni but jo mukene pe gingeyo ni gin ma gineno i TV eni gitiyo me tiyo cente. Ka idok i real life ma joni kwo kwede gang ma megi pe giruko me keto ruko eni but ingeyo ni ka iketo kumeno in moni ma itye ka mani iculo cente madit wek inen ngo ma gin kite gin giruko kwede-ni but Kit pwonye ni myero oto waneno kit ma omyero oo kwede paco pien ga ma waneno ci wakobo pe wangeyo tere kit ocake kwede en gin ma pol kare keliwa peko kadi wa kadi odoko ribiribi woko dong odoko rac woko dong kwica dano tye ka kobo gin ma nongo pe gingeyo tin eni wacito anyim wacito anyim wek waneno pien lokke tin iye dwong pien ka ocito wabedo waneno mot wabigudo area weng kacel acel. Ka ce wun ma wutye i panel ka eni, ka ineno itye ki ngo me ameda i kom gin ma nongo mego owaco nyo ngat ma i anyim owaco ni, nen ni imedo oko ma pud peya nongo wacito anyim pien ka ce wakato i lok mukene kono dok dugo ci cen ci gwok nongo pe dok bedo yot tutwal. Nen ni imiyo kare me medone ka icigi gin me ameda. Um, so, Eni pwony wa bot mego madok i lok kom ruk. Ka ce wacito i lok me aryo. Lok me woro kono ka ce waloko ni woro, nge woro iye lac bene but wabimiyo tal man bot lamin Lady Grace eno. Lady Grace ka wadok ni woro, woro i Acholi nyo woro i kaka Luo Pe bino wacci wa pien pire tek ka ce wabedo ki ngec man bene kit ma nongo myero lwor obed kwede nyo kit ma nongo woro myero obed kwede kong tutwalle. Ajolo matek Lady Grace. Apwoyo apwoyo dano weng apwoyo Jimmy apwoyo dano weng ma gitye ka nenowa i ka ma patpat ma tyen gitye gwok koni gibinenowa eni wang o wan wapwonyo iye pwony Lokke woro lok a pire tek kit ma kiwaco i Acholi. Acholi yam dano ngegi woro mapat pat ni gin dano ma wor. Ka in ikelo mere woro cake ki gang i Acholi ka ineno i kal moni gang dog ot moni ka dano gang woro kipwonyo iye ka dano ma lutino weng gibino gimoto ludito ni weng piny gimoto ludito ora muzee ico maber imoto dano imoto ma nongo ngat mo ladit kwedi dok ludito bene ma gibedo ni gin bene gingeyo kit mwakagi ka gubedo ka mo nyo kacokke mo ludito bene ki gibedo bene lubo mwakagi dok in latin yam pe icito ka bedo i kin ludito. Ka ma ludito tye ka lok iye, in bene pe ingo, pe icito ibed iye. En aye kilwongo ni woro. Kite in iloko kwede ki laditi, kite ludito bedo mapat. Woro en kite ni woro bedo pi mwaka, cwali dano woro mwaka tutwal ka ngatte mo ma ladit luwi. Nyo ka in bene ikelo cam, ka calo lutino anyira ka ibino ikelo cam, igungo ka imiyo cam iliyo pii ki ladit ma tamo gwok ni bene pe myero ni ili ire pii but oro igungo piny iliyo ire pii logo ni weng imiyo ire cam yam wa pii lwok ka tye en aye ikwongo lwoke itere ki pii gilwoke ka wun jo mukene nongo wulwoke woro i acholi pole rwatte ki mwaka In pe icito ka timo gin mo ma pe rwatte ki mwakani ki gamo lok ma kombeddi dong dano gamo loko weng ata-ni. Yam macon in pe kadi in ingeyo in iling iweko kong ludito moni gamo lok ka dong gin gugamo lok gulwodo tere in igamo. Co dog gang acholi woro i acholi cake ki i dog gang iwaci ni aa lutino pa ngadi giwor pien ka gunongo ludito i yo gigungo kwede piny nyo gimoto ka gikato pe ikato mini dano ni yanga yanga calo lee ma nongo tye ka kato en aye kit acholi woro pa cake ki i gang kipwonyo ki i gang ka dong dano cito kipwonyo ki i cukul aya ki i dog tic oweko Britic nongo gimaro gugwoko gimiyo tic pien nongo cwalo luworo ka kiminigi tic gigwoko dog ticgi nio maber en aye kite nongo woro woro pa cwali ipwonyo latin wa ki gang me woro co worwa ni cakke ki gang ka dong kicito kato woko i kominiti ki wa i dog kaka ma dong iwaco ni acholi luwor ni nongo ki gang en aye woro pa cwali i dog jami weng kadi yam macon ka in dano mo ma bene oa mabor ma tye ka wot kec tye ka nekone ma gang moni tye gudi ngak waci an atye ngak aput kong tyen gwana mo acel acam pi kwero en aye pien nongo inyuto woro ibino i gang eni ipenyo en aye kit ma yam acholi gitimo kwede woro woro i acholi pire tek en aye kit ma an awaco kwede ni but woro pa acholi cake ki i dog ka opwonyo dano matidi wa ka in icito wa i nyom ducu ineno ka acholi ka kicito gang amaro kimulo amula ni meno nyuto woro ducu meno woro pa acholi kit ma tye kwede so an ka aloko mere kiti eni ci kong dok aweko gik kany apwoyo. Ber tutwal, ber tutwal, wapwoyo matek. Uh, inge, uh, Lady Grace ogweyo wiye wiye in general eno ma ka ce. Neno kit awinyo awaco kwede panelist ka ce ineno itye ki lapeny mo nyo loko mukene ma iromo medo ne iye, bed agonya me elo cingi oko nyo nen ni iniango ni olo to mo tye ma ni imito medo ne pire tek ka ce wacito kacel. Now, lapeny cito bot, amito bayo lapeny eni acel eni bot Professor Kennedy Amone pa Olak ma tye kin watin. Uh, Professor, lapeny ma me acel ma wabayo bot in tye ni um, nga ma uh, nga ma oweko uh, woro pe tye i Acholi ngo onyo ngo ma orwenyo woro uh, ki bot Acholi okong lung? Pien pire tek ka ce bene wacito wakwedo ka kwene pien ca mukene wawaco ni aworo pe woro pe ngo oweko woro gubedo ocito ci rweny woko ni ka ce romo kelo wi lwak kong kacel i lok man wek waneno ka ce waromo nongo ka cungone kong ingeyo ber ka wagolo lwite kong aye. Yeah, um, so Jimmy an apwoyo tutwal, an apwoyo dano ducu ma tin gubino, wutye winyo? Watye winyo, watye winyo. Watye winyo. Yeah, so an apwoyo dano ducu. Um, I'm sorry today I look like a clown. Um, I You look normally great. don't dress like this. Pien tin tin wabedo ki kacokke pi Senate. So Senate botwa in gi prescribing kit ma myero in irukke kwede ka in icito i kacokke me Senate. Ka in dong irukke calo Jimmy giwacci aa in dong ngo marac? Kadi bed kombeddi ni dong dano tye ka you know, dano dong gitye ka wacci, you know, wan myero dong warukke kit ma wanongo nongo opore kwede. So, um, man bene, you know, nyuto bene kit me woro uh, pi kacokke mogo ma, ma nongo tye ma ginyamo lok ma tyen lokke tye iye. So, um, so pi tin-ni an amito pwoyo uh, mege madito ma guloko lok kom woro. Woro nongo gin ma pire tek adada pe i Acholi keken, pe bot Lwo keken, bot kaki mukene ducu. Ka in ibino yo tung Kampala kwene gini ineno bene bot oloki onongo woro tye ma pire tek tutwal. Ci woro onongo tye kine mapol, woro ma rwatte ki wat i kin in ki dano mukene. Wore kekeni. Man onongo jami ma pire tek tutwal. Aromo miniwu lanyut acel. An dadana kit acel ca an awacciwu kwede dadana obedo nya pa Rwot. Ci i kare ma en dong teki dong obino olo bene dong obino ci en obino opoto oturo hip bone. So kare ma en oturo hip bone so gicwalo en i ot yat ci dong daktar owacci myero gingab tyene acel ka ka ma otur-ni malo adada dong okwero kwer mo ni en adada eni en nya pa Rwot en nya pa Rwot giromo ngabo tyene malo nining? Itye nene? So they were was held, you know, not you know, so wan dong wabedo adada in dong tyeni wa otur gingabo malo ni wek gitel wek lee ogin wek en pe biye en nya pa Rwot en mo ma en ebed ma nongo tyene en eilo malo eno ni en pe etimo. Dano omedo ki to ma dong tyene omoko oko ma ywane dong waketo dong i wheel chair paka kwone obimedo ki rweny. These are very high held beliefs ma in ineno onongo kit ma dano madongo eni-ni giwore kwede tye jami mukene onongo ma pe giromo timone kadi in dong imi kit tyen lok ngo pe gitimo. Ineno? So, lok me woro nongo pire tek adada bot Acholi. So, woro tye kite mapol. Woro kit ma in wat i kin in ki dano mukene tye kwede. Woro i kit lok, kit ngo, kit ma in iloko kwede ki dano. Ki dong bene woro i kit ruk, kit ma mego owaco-ni. I kare ca-ni um, Caesar ngeyo, i kare ma wan watye ka dongo-ni, um, calo botwa i maco pii um, onongo luditowa tye very strict ma Ka in ineno ladit mo nyo in ineno lapwony, in macalo dano matidi tye ka ngwec ki lela, in icungo 10, 20 meters before you meet that person. Ka dong in iloro lela, ka dong in icito imoto lapwony ma nongo imoto ma nongo in igene cingi imako tung cingi acel-lu ma nongo ikulle me moto lapwony nyo me moto dano madit. Ka dong in imoto en, ka dong iloro lela some 10, 20 meters, ka dong iito i wi lela ka dong in imedde ki wot-ti. In macalo nyako, in ka ibino ka moto dano nongo in igungo piny maber, ka dong in imoto ijolo ngat eno-ni i paco, dok bene woro onongo ki enforcing ma onongo ki enforcing bene in a very very cruel way sometimes. Dadana yam wacci, 'Ka in latin nyako ma in itimo atata, gingwenyi ki pala. That was very harsh. Gingwenyi ki pala, in latin awobi, odoo biketo dwidi ma pe tuko tuko ka in pe laworo. So woro onongo ki enforcing dok bene gineno ni myero woro obed tye eh, pien woro en aye foundation me stability pa society. Society ma woro pe iye dong nongo society ma nongo is prone to violence. Ci kit ma in ipenyo ni ngo ma dong kombeddi tye ka weko woro tye ka rweny? Jami tye mapol mada ma tye ka weko woro tye ka rwenyo. Me acel en aye ni um, wat i kin dano kit ma yam macon-ni dong tye ka doko piny tutwal. Wat kit ma yam macon ma nongo wun wubedo ko, ma nongo wun wutye i kakawu, ma nongo wun uh, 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 wutye i dog ot moni-ni acel-li, tye dong ka tur oko. Dano dong ka oneno latin pa lawote tye ka timo kit gin moni ni dong en dong pe bino iye me me wacci aa gin ma in itye ka timone ni dong rac pe bino me juro latin enoni wek otim gin maber. So wat i kin dano kadi bed jo ma gitye i kaka acel wat enoni dong tye dong ka doko weak is weakening. Ci enoni wan macalo kaka, wan macalo luo, myero wanen ni enoni pe orweny. Me aryo en aye ni in ipo i kare ca giwaco ni it takes a village to raise a child. Ma tyen lokke ni in keni, in lanyodo in keni, nyo kadi bed wun wutye wun i won lutinoni, Konyo lutino wek gudong maber wun aryo keken pe twere. So it requires the effort pa dano weng me neno ni lutino wa i kin paci, i kin paci obedo obedo responsibility pa jo madongo weng me neno ni lutino odongo maber. Eh, latin moni ni pien in pe iromo bedo ki wun ki latinni cawa ducu. Koni nongo latin ocito ka tuko ka ka mukene, koni nongo latin tye ka timo gin mukene ka ka moni-ni. Co ladit moni ma tye kunu-ni myero onen ni en dong ecoko lutino, neno ni it is their responsibility me juro lutino. Co wat i kin dano tye ka doko nok tutwal. Ki me aryo bene tekwarowa bene dong tye ka rwenyo kit ma gipwonyowa kwede, tekwaro dong tye ka rwenyo. Tutwalle dong ki peko ma wan wabedo tye kwede dano guto mapol adada i kare pa ming i kare en me lweny ma otimme en mapol-li lutino tye mapol tutwal ma gudongo dong labongo lunyodogi lutino tye mapol ma gudongo ma dano ma myero dong gujugi dano ma myero gukel wigi me bedo ki woro dong obedo peke i kare mukene. Nyo mogo nongo dong polle dong nongo odong dong bot mege keken. Mege dong bedo ka dong lutino awobe dong gudongo ma lutino awobe dong okelo i wigi nongo dong bene kelo lworo i kom mege. Ci dong mege dong waci ah dong an atimo ngo an akonyowu do wonwu yam kwone obitum ka dong wun wumito time dong kit ma wun wugene mukene bene dong weko wai aa wun dong wutim kit ma wun wutwero kwede. So nongo dong tye ka loyo wi ngo wi wi mego. So lweny ma otimme mapol, to ma otimme mapol, um, dongo ma dong dano odongo ata ni dong. bene okelo ayela. Ki dong mukene bene tye ni kombeddi-ni bene ot tye ka yenge tutwal, ot pa dano mapol tye ka yenge tutwal ma in inongo ni pol kare dong nongo mege dong mogo cawa mukene keny keto, keny dong ma tye ka ket dong tye mapol ma dong kato ki ma yam onongo waneno. Kare ma yam wan wadongo matino nongo it was very rare ni in inongo ngat mo ma nongo pe ginyomo nyo ngati mo dako mo madit ma nongo pe ki cware ka pe ki cware nongo gwok bene cware-ni oto atoya nyo gin mo marac otimme but pol dano weng onongo wa in relationships ma mege ki wege onongo gitye kacel me neno ni lutino odongo maber but i kom kare-ni dong ot tye ka yenge tutwal Ot tye ka yenge ma tye ka kelo anywena nywena mapol ma pol kare dong dong pe dano tye ki kero me juro dok julo lutino maber. Ki mukene bene en aye ni ajiji me wic ma dong wan walwongo ni mental health problems eni lweny ma obedo mapol ngo ma obedo mapol in ka ineno kombeddi ni kit ma dong lutino gitimme kwede. Ka gin mo otimme manok keken nongo lutino keco keco ki keco mogo ma dong tye ka an ma acito ga i cawa kene dong aneno gin mo otimme manok keken nongo dano keco keco mo ma gikelo cogi gero mogo ma in dong ineno wa man gero eni tye ka a ki kwene. Ci nongo dong pe ger pi ngo ma otimme enoni keken, gerone dong tye ka medo ki jami mogo maraco ducu ma otimme i angec-ci dong nongo okelo. Ineno? Ka in ineno kombeddi ni gero kit me calo to pa Major General Lokech i kare ca nyo to pa laditwa Jacob Olanya, in ineno keco ma dano tye iye, gikeco keco ma dok okato kakare. Ma pe keco eni onongo pe tye pi to pa ngat enoni keken, keco eni onongo tye pi to ducu ma otimme i angec. So, jami egini ducu ma obedo ka timme i angec-ci tye ka kelo keco mogo ma tye lamal, keco ma rwomme tye lamal tutwal dok gero mogo ma nongo dong dano romo bedo violent. Ka in ineno gero, tutwalle gero pa luwer mogo kit ma dong giwero kwede kit ma dong in ineno ni aa wer eni dong ba wer eni pe ber tutwal. But wer mukene bene tye maber macalo ka in ineno wer pa Odong Romeo, Odong Romeo wan acel eh? Odong Romeo bene owero wer moni ni yo leng pililili eh? So wer egi wer ma kelo dano kacel. But ka in ineno wer mogo ma dong pe amito nyutone i gine i forum eni-ni gwok kodi dong giwaco ni wan wadeg dano. Wer mogo ma dong tye ma in ineno ni wer eni dok kecone dong okato kakare woko. Itye inene? So nongo ngo ma obedo ka timme angec-ci tye kelo keco tutwal. Ki dong me agikkine en aye ni dong there is cultural dilution pien dong wan Kalca wa dong orwatte dong ocito dong orwatte ki kalca pa dano mapol. Ka in dong ineno kom kare-ni jami mogo ma dong dano neno ki TV, jami mogo ma dano neno ki Facebook, jami mogo ma dano neno ki Instagram. Co jami eni dong ducu wan dong macalo jo madongo, wan macalo parents dong wape ki control mo iye wek lutinowa dong pe gunen. Lutinowa tye ka neno jami mogo ma dong Ka in ineno nongo dong pe romo weko gin gikwo maber tutwal ci wan macalo dano adana myero wan wadok cen me neno ni lunyodowa yam onongo timo nining. Ki dong me agikki en aye ni cik mogo ma i kom kare mene tye ka bino ma gamente tye ka kelone cik mogo dong wagamo ki i lobo pa muni kuca wakelo wa wareto botwa kany ci cik mogo dong ma dong miyo ki twero mogo bot lutino lutino cwalo lunyodogi i kot lutino ka dong oo mwaka aparaboro aparadek dong ao ki gang pien dong nongo en tye ki twero me lone kene kene ci jami egini ducu tye ka kelo anyobanyoba mapol ci wan dong myero walok macalo ma wiwa opye ni me neno ni Jami egini ducu ma tye ka timme-ni myero wanen ni tye ka kelo alokaloka ango dok ngo ma wan waromo timone wek jami egini Pe dong obal woro pa lutino. An atamo ni myero agik kany wek ami kare meno bot jo okene me lok. An apwoyo tutwal. Ber tutwal, ber tutwal, Professor, eni kelo wi dano i lok iniang maber adada ma dok i lok kom woro eno, ngo ma tye ka rwenyo woro, ngo ma tye ka weko jami tye ka balle pien igweyo wiye mabeco adada ka dok i lok me kuku kuku me ot ki jami mukene ma litino ki lok me twero pa lutino eni iwaco bene eno ma kono angeyo ni panelist jo mukene tye ma gibimedo lok mukene kenyo ma dok i lok me twero pa lutino ingeyo Gin ma pol kare dano wigi pe o iye, gimiyo twero pa lutino without responsibility ma nongo myero owot kwede. Ingeyo gine ka ikelo gile kucel ibwoto bute kucel moni weko ce ineno gine cito ce pe niango wii dong koni. But panelists gitye ma kon gineno kit me poko dyere eno. Ka ce wamedo anyim, amiyo tel bot lamera Robina eno me kelo pien gubedo lapeny mukene lok mukene me adek cito bot ominwa Ciza but pud pe akelo Ciza akelo lamera Robina eno wek obin ce onen yo me jolo ominwa Ciza eno. Robina jol matek. Yeah, apwoyo tutwal dok me dwogi ba. Apwoyo mego matek adada kong amito adok wa bat mami kulu lok ma mego oloko lok ma pire tek tutwal ma lubo lok me ruk ki dong woro kom man gin ma omyero wanenu ni watiyo kwede i yo maber dok walubo bene tutwalle mon pe dong awaco anyira nyo dako nyo kono ngo mon kom eni ma tye i komi ma Lubanga omiyo ma tye dong munge myero inen ni iworo. Wa co bene ka in ineno ni in itye ki mamani ce koni icito inongo nyako nyo inongo dakoni omyero iwor pien enoni kom ma oweko dano tye kwede i lobo tin. Ci gin ma mama oloko gin ma pire tek adada ruk ma giruko enini anyira kacel ki mon Pe iruk bongo ma miyo komi bedo ka maleng weko dano pe wori. Bongo giruko bin piny kit ma in iworo ki komi kwede en aye dano bene wori kwede. Ento ka in iweko komi ata ci nyo ruk ma in igine-ni kare mukene nongo ni co cako mako dano me bedo kwede tetek pien nongo in aye itye ka miyo yone enoni. Ci jami ma kumeno gin ma pire tek tutwal myero inen ni gin ma mama oloko oketo obedo i tic yub ma man tye recorded ma nongo tye i tara pa luo ka jo mukene ma gwok kono guo lacen giromo dok iye kineno ngo ma nongo kiloko ma pire tek tutwal nongo myero kinen ni kilubo. Ki dong gin ma ominwa professor oloko kany ma lube ki lok me woro, woro in piri kekeni myero in ibed lanyut me woro. Kite Lady Grace owaco, Woro caka ki i dog kaka. Latin ma oa ki i kaka ma kwiri cito keto woro eni i ode. Ka oketo i ode, woro eni cito i kom lutinne. Weko latin koni ka cito ka nongo keny nyo cito ka nongo ode, iwinyo ni man nya pa nga, man wod pa nga. Nongo yone oyabe kene pien woro eni nongo olube ki i remo pa kwaro pa woru o wa i kom in latin. Oweko nongo yo ni bedo maber kit ma ominwa professor owaco ni brother Romeo oloko owero kwede ni yo leng pili pili. Yo ni bedo maleng kakare pien nongo kwo ma in itye kwede nyuto woro i komi, nyuto bene i ruk ma megi, nyuto kit ma in iloko kwede. Ci ada weko jami eni weng bedo maber. Ki dong lok ma koni wan wabiloko iye ma mito ni wajol ominwa Caesar Publix, lok me lok ka i leb munu wa i communication nyo behavior nyo kit ma in iloko kwede piri kekeni tye nining? Ci pi man amito ni ki woro madit omyero wajolu ominwa Caesar Publix ma en biloko i lok kom lok kit ma lok nyo lok nyo leb ma dano romo tic kwede. Apwoyo tutwal ki woro madit ominwa Caesar wajolo in. Apwoyo. Yeah, apwoyo tutwal lamego Robina. Apwoyo tutwal mego me me cako wi lok eni ki professor. Wucano lok mabeco mada ma atamo ni romo konyowa. Ka ni litino Acholi winyo lokwu ci wubi wubikonyo kaka. pi anyim. Lok me leb an amito cako wacone botwu ni gin ma kati ki i dogi en aye kiti. Gin ma kati ki i dogi en aye dano ngeyo ni ngati eni tye kit eni. I wi lobo kany ka in ibedo pe giwaco ni gwok lebi ku, waci tii ki lebi i yo maber. Gin ma kato ki i dogi en aye kiti. Kadi irukke nining, kadi irukke nining, kadi ibed nining, ka jami ma a ki i dogi pe tye maber, acwali waci ngat eni odongo mere ento pe otegi. Latin eni kwiri kite acwali yero kwede dano i situation ma nongo wan watye iye lubo leb so nicakke tin ka twere kong itam ki i cwinyi keni keni ngo ma kati ki i dogi. Amito tero wan kong manok pe ni lok me Baibul nyo me ngo ku Leb ma wan otiyo kwede en aye ocweyo wi lobo eni. Lacwec oloko aloka oweko wi lobo eni tye kit ma wan waniang kwede. Kit yam wegiwa cito i dye tim, lacwec loko ki kwarowa macalo jok ma malo-ni. Jok ma malo loko aloka. So gine mo peke ma wan wawinyo ni kwarowa moni ni yam waneno kome nyo Rubanga mo tye ma ngat mo oneno kome ento lok aloka kit ma wan waniang kwede ni en aye ocweyo wi lobo ka ngat oniang maber. Koro tin gilwongo ni Hala, koro tin gilwongo ni jok jok ma malo, koro jo moni lwongo ni Rubanga ni leb. Ka ngat pe oniang teko pa leb, dok wan litino me kom kare ma dong wadongo ni wangeyo piny, wangeyo piny, wangeyo piny, pe iwek mego mo nyo latin mo madit oket leb i komi. Iroceko kadi iwoto i kadi iwoto i kin piny eni. Pe iwek leb mo okat i komi ma ka gino mo otime tugi cito tugi kwayo kica cut ni a ladit onyego nyo mego kany eni okato. Tugi kwayo kica cut. Leb ma kombeddi dong dano tye ka tic kwede kit ma professor waco ni lakit gero moni dong tye dong kadi ngat onyono tyeni keken wudu bedo calo dong koro otimo ngo yako lok me iyo dong ducu enoni pe konyo ngat mo. Leb ma kati ki i dogi bene ka iwacci oo an amito cito ka cuna yo tung malo ki loc kuca ka iwacci aa pe wuwek ngat ni ongol kany in inyomo kuca iweko nyer bino ka nyomo lameru wek ociro ka ciro leb gang ajoni. So leb en aye kit dano ka iwaco o i gang eni ka dong in icito iye ba ibikworo ki leb. So gin ma an amito medone keken eno ni lok tye mabeco ma mego opwonyowa kwede, lok tye mabeco ma professor okati kwede ki summary ma lamego Robin okelo myero wan wanen ni watiyo ki leb kit lacwec ominiwa leb acwele mamwol. Dok bene i kare macon, kadi ka jami tye marac kit professor waco ni, kit ma gilaro kwede lok me peko ka opoto ka cing ngat mo okato i kom ngat moni ma dong gipye piny jo moni obedo i te yat kuca ngat jo moni obedo i te yat kany. Ka in ibicito i meeting ma kit egini, itye ineno ada ni wuromo cobo gin moni ka tamwu ducu cwinywu opye maber. Gityeko bene lok moni ni koro cul moni ma mitte gitimo kadi piny en ma onongo gine marac. In ka in imito gwoko lapii. Ma ka ngat mo otimo gin moni marac i komi, ka in imito gwoko lapii wek lebi bene. Pien ka in iweko lebi ocero, litinoni nyo kakani guwinyo in lok eni, cingu dok ocito cer dok en i kom jo ca ma ogene ni lapii nongo orwenyo. Nongo lapii mo peke, gino mo ma dong nongo in dok itye kwede with kit ma giwaco kwede ni high moral authority dong pe. Kombeddi gin an atye gikone kwede is ni gin a weko kombeddi dong moral authority, moral authority wa woro moni ma mitte ma myero wa wa wati kwede macalo acholi ma yam giworowa kwede ni leb. Ka in latin acholi dong laloka moni nyo munu moni tye otime kom man i cinema kun otimo ngo gini in bene dong igamo en leb enoni leb ma in itiyo kwede i kom mamani i kom babani meno leb me cinema wa joni egini pe giloko i kom kwarogi kumeno matwal meno leb kite ma anen Jim owaco ni meno leb me cato mere i cinema wek obol wii joni eni ka guo ganggi pe bene giloko lakit lok eni ki litinogi kulu. So wan yam kito kito gin owaco ni kito professor owaco ni ka in itino me leb ata kono mini un jo acwel acwel ma un wungeyo gin ma gilwongo ni okoro okoro en me doyo belli Ada, ada yam ada yam twon langweny dog dano mo ma pe lere. Teke in latin mo me icito me i kin dano kuca ni itye timo kono ngo ni mo winyo ni teke idugo gang mini wa odi icamo acam mo ducu wa ngo ducu ento ka dong opoto i dogi ni oporone ni diki pe inwoyo lok me waco ni matwal an apwoyo tutwal. Ber tutwal. Ruben, merenye, merenye, merenye. Yeah, um, apwoyo tutwal ominwa Cesar, um, lok me loko, lok mabeco tutwal. Pien leb kit ma iwaco ni, um, leb bicamo kada ka idwoko kit pa culi. Dok ada ka inen ladit ma okeco, Ka in pe icito ikwayo kica, laa-ni eni mako in, mako wa likwayini bene. Kit ma iwinyo Lubanga wacci biketo kec kom i kom lutino a i kom ginabala pa kwaro-ni, ci en aye gin ma tye bene ma nongo timme ma omyero lutino gugwokke mada. Ka in latin ma kwiri, pe icwer cwiny ludongo. Pien ka in itye ki woro, pe in ibicito ka tic ki leb marac. Pien nongo in itye ki gin ma waco ni in omyero ibed dano ma opore, dano ma kite atir, dano ma woro familine, dano ma woro kaka ma en oa iye, dano ma woro dano adana i komuniti ma in nongo itye ka bedo iye-ni. Ci gin ma Cecar oloko gin ma pire tek tutwal. Kombeddi-ni ka wan watye waneno ni leb ma tye ka kati leb maraco adada ma winyone bene pe mit. Ci dong pingo weko jami eni tye ka kati? An amito adwok botwu wun panels ma wutye ka koni ca mo wan wun wuromo gine. Ngo ma orwenyo woro te kaka ma megwa wan acoli ma kun gine naka yam pe? Ki dong kit ma dong obale eni, yo ango ma myero kinen ni kidwoko woro i kalca ma megwa wek lutino gunge ni wan pe watye kit acwali kit ma kome ginenowa-ni? Wan naka yam jo ma onongo giworogi tutwal. Ci dong kombeddi-ni lutino myero gunge gin eno-ni. Pingo ni wan ma watye eni panels kany-ni wangeyo ni wan yang wabedo jo ma giwore, kadi wa British bene onongo giworowa guketo gen i komwa pien wan jo ma wagenne. Ci dong kit ma jami tye ka balle eni watimo nining? Pire tek adada. Watye i ot pwony dok bene wan lutino kwan, wan bene lupwonye kekenwa. Ci dong gin eni watimo nining? Amito dwoko tala man i cing wan panels ma tye kong wagamo lok ni eni-ni. Ci atamo ni adwoko kong dong boti Jimmy pien angeyo ni itye ki screen madit. Ka ce ngat mo ma tye i kin panelists ma mito gamo lok mo romo ilo cinge malo wek Jimmy okwany in iloki. Apwoyo tutwal. Ber twatwal, ber twatwal. Uh, watye ki panelists mukene ma pud peya guloko kit nyig lok mo kede acel, but nen ni pe ling alinga kenyo, nen ka ce o i kom in bene wac ngo ma tye boti kenyo. Now, uh, me medo kor ma laminwa uh, Robina tye ka waco ni eno, lok me woro eno, gin ma pigi tego, pien uh, wiya po cabit mukato uh, abedo ka neno uh, ladit Rwot uh, David Oneno Acana eno, Obedo ka lok ma pe obedo ka lok ma cimo wang Acholi nyo Lwo ma tye woko tutwalle. Caro madit tye ka a ki tung bot jo ma tye woko diaspora ka eni gin ma gin tye ka presenting pe gin maber leb maraco yet kono i social media ka gin mo otime manok kiti ni ngat moni cito mere live en i Facebook pa wegi ni kono i YouTube pa wegi ni Gin ecako mere dong lyero megi dano, kono wegi dano, kono timo ngo, kono ga ma pe beco ma kadi wa Rwot iye pe tye mayom pi ngo ma wan watye ka nyurune. Watye ki nongo watye ki chance, watye ki ability me timo ga mabeco ki ngo ma wan watye kwede. But kit ma dano tye ka lokone kwede tye ka kelo lewic dako aye tutwalle ma dok nyuto caro tutwalle en kwene ka inok nongo pe tye ka nen maber. Um, adwoko tal kong bot panelist mukene wek waneno pien waloko ga ma iye ma romo adek mapapat uh, lok kom ruk uh, ma mego owaco ni anen i acaki ki lok me woro eno bene uh, kiwaco uh, ce Lworo aye obedo lac so professor bene otito wa ngo oweko woro tye ka rweny. So panelist uh, lamera Christine uh, wek amiyi kong tal bot in ilingo kenyo dong pe dong gen ci gwok awiny dwani kong wany winyo dwani neka be ya lamera ka ilingo no kumeno pe dong gen do ka bene iwaci wa madok i lok kom pwony matin-ni wek bene wawiny Yeah. Apwoyo. Eh, apwoyo be tutwal. Cwinya be yom tutwal ka caa pa me tara pa luo tye ka bino kuman. Cwinya yom I can't wait. Awaco oh, man dong ah, ceng adek oromo ko. Eh, wek wacito ka lok, ka winyo lok, ka pwonyo lok manyen, lok makur. Eh, so an be winyo dwon mita ki pwonyo weng. Pe abidano weng ki nyinggi, but abipwoyo wun weng panels muloko lok atin-ni weng. Kadi wa ma mumiyo lapor ni lapor pa dayo-ni atami dano wigi pe biwil i wiye. Meno enoni ki bot professor apwoyo weng ki bot Caesar apwoyo wu weng. Yeah. Mego apwoyi bene in me maro ma jwi in aye latit lok in ikeco tin tutwal. Mego dong ociko wa wan jo waruko bongo atar-ni. Dano weng myero inge kit me ruk ma dong kine ma atyeko nongo lapenya obedo kuman ni kanu kong mego ko opore wa bongo acel mo ma yang dano giruko nyinge ngo latin nyako ruko bongo ma obedo nining ki teitei onyo ceno ceno kiruko i kare mene onyo bongo amana kiruko i kare mene? Pien ca mogo nongo lutino-ni eni bene pe gingeyo bongo ma gitye ka rukone. Pien kom kare ka ce ikelo i kom kare-ni bongo dong ma kiruko i kom kare-ni dong pat ki bongo ma yam macon. Bongo pe kikwoyo akwoya i kom latin nyako dong kombeddi. Latin nyako dong cito wilo bongo awila ki i dukan ci dong myero opo ki bongo ki cal ma en tye ka nenone i buk. Ka owilo long myero dong oluk long. Ka dong owilo cati i kore, catine pe nongo tye i kore, nongo bene cocce ca mukene pe kingeyo wa tyen lok cocce enoni. So koni ka mego gwok odwogo bitito wa kit bongi ango ma lutino anyira giruko. Calo ka amiyo lapor bongo gomci, bongo gomci yang acon kiwaco bongo me gang kwan me gine Gayaza Pe ange ngagi ma gucako laco ma nyinge Gomci-ni. Onongo ni lutino anyira myero kiruk komgi weng pien ni pire tek kit ma mego owaco kwede kom lutino anyira pe kom lutino anyira keken kom ma kelo kwo i wi lobo-ni ci myero kigwok pe kituk kwede pe odok jami anena pe odok jami anyera so okelo bongo gomci ma kombeddi en aye dong tye ka konyo mon madongo. Dong gunongo i kinyo bat pa lutino anyira dong pe kinyuto bongo mo aye ma myero guruki. Ci dong meno meno penya koni bot mego ento ngat atye waco lok en kom ruki bene. Iruko bongo ba in latin nyako mo ma itye gwoko kunu ma ingeyo komi maber. Kan jami mukene ya. Ruk bongo ma kano jami mukene wek mukene ni mono waci imagination. Kong dok wek kong dok kong mukene ka ikano wek kineno anena ki tam ni ah gini nen calo ba ha kano kara aromo toto ne nen calo lim lim kic ento ka dong icito imoyo dong ata kuman dong kineno ni ah gini pe kic keken gin bene cet kic bene tye iye kwidi kic bene tye iye obucubi ki ngo kineno kiyengo ya ci dong kiweki kenyo ni yak kong ka ibor mukene wek bene kadi ka ngat tye ki cwiny me nywere anywara bene cwinye bene tye en cwiny me nywar ni bene cito kwede cen nongo pe onyweri ento ka dong iruko bongo moni ma dong kong imako matek bongo ni enoni kilwongo ni hug me tight inyuto jami weng ci dong ngat moni dong dong kineno miti dong otumo dong mukene kong myero kiwek kikan kong wek kinen calo lutino anyira mukene ma giruko bongo mading ding meno ka lok me ruk kene ka lok me leb ki tung bota kit aneno ni ka ladit Caesar bene owaco lok kom leb Leb me ada kit ma Caesar bene owaco ni pe ni pi Baibul bene an bene dok anwoyo ni an dok awaco bene ni pe ni pi Baibul Baibul bene dok owaco lok ma iwaco ki dogi nongo lok mua mupong ki i cwinyi lok enoni makato woko pe itam ni lok enoni itamo iwaco ki nying lawoti lok arac eni lok mupong tye i cwinyi enoni cwinyi cwinyi en aye in. In dong i dano ma irac, in tek iwaco lok marac woko, in ngat a waco lok marac woko ni in aye dano ma irac. Lok mupong i cwinyi, the Bible, out of the abundance of your heart, your mouth, your mouth speaks. So ka ka cwinyi dong opong ki gin maraco keken, cwinyi opong ki yet keken, cwinyi nyo ka odoko like me keto megi dano, ikwanyo megi dano iyaro gi apat calo iwaci itye i theater i ot yat itye ka tic in dong i surgeon icako yetogi ki acel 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 in pe itye ka yeto min ngat mo kulu in aye dong dano ma kite rac dano ma lebe bit ma ka nongo lebi cwinyi lokke doko pala nongo cubo in keni keni Cobo in keni keni ma nekio an lebbe neki. Dogi mo camo kado ni in icito iwaco gin marac tin iyero kany diki iyero kany dong doko kiti an gini eno ni en aye bitimme i komi. So wun lutino ma pud wutye i dongo adonga ni wupwony leb maraco ni tutwal. Pe wubed ka tic ki leb maraco, pe wubed ka yeto megi dano. Ka dit ma kilokke kicako yeto mamani ci icako lweny. Eh, so an kara pe abiloko madwong tutwal. Kong dong agik, gin acel ma amito waco ni ma peya agiko lok kom mot ma lukke ki woro. Ka in iyam macon gin ma angeyo yam onongo watye i cukul ba man mere gin ma an apwonyo gire tye i cukul ci dong deputy head mistress tye ka kato dako mo tye ka kato ci amoro dako ni mere kite kimote ki leb munu ni tye senior two dako ni awaco ni morning Dako-ni owacca ni, Come here, come here, morning to who? Morning to who? You need to say the whole sentence like good morning. Man me dong awaco ki leb munu, ento i Acholi kuca bene, ka in inongo ladit mo, eh, iwaco ladit, pe icito gang ladit mo, iwaco ladit, ladit iri, ladit kop ango, ladit itye nining? In latin pe ipenyo ladit kumeno. Iwaco ladit abino ka moti. Ladit aye wacci latinna bed piny ka en. En aye bene a omoti dok itye nining bed piny ka en itye nining. Ento in pe iromo calo ladit itye nining ladit ka ladit pe tye maber in ibitimo iye ngo? Ibitimo gin mo pe tye kit gin mo ma iromo timone. In myero ibed ki woro, cak ki mot mamwa ni kimoro ludito nining? Ka dong kikenyo ladit mo ma romo konyi kwede, pe iwaco ladit aa itye irim maber, ladit pe rii maber ko pe kumeno, ladit abino ka moti kop ango? Ka ladit dong waco bed piny, ka dong lok, ka dong meno en aye kit me woro eno, kit me mot kene. Ci dong bene pe abiloko madwong ka nongo agiko kumeno. Apwoyo, omego Jimmy. Thank you. Ber twal, ber twal, ber twal. Iwaco kakare kikome, inge woro en pire tek, pire tek mada pien ka ineno mot i kare-ni dong lutino dong Bulu dong giketo cinggi aryo, lwetgi aryo moni mere kuman koni, hey, what a gwan me kono, hey, what's up, buddy? In keken bene itamo ni mono watye cito kwene? Pe dong bene gikoyo kone gitye moro latin, lurel, lurok luwotgi kono dano madongo kono ngagi. Woro cakke in various aspect. Now, nongo i acakine nongo imiyo macalo lapeny bot mego madit eno iwaci kit bongi ango ma onongo pire tek ni anyira nongo myero oruki pien pire tek ka lapeny ma okati gigamo wek nongo waneno kit me kubo ne i cot. Ci mama wayeli dok kong wakeli bene ikonywa ka ce gwok onongo kit bongi ma onongo recommended eni pe watye ka restricting ni wacako ruko kit gin eni keken but oto waneno ni pire tek ka ruk ma iruko ma nyuto woro bene. Now mama wadwok bot in kong ikonywa kakany lok me ruk eni ma laminwa Christine openyo ni onongo anyira nongo kong tam ango nyo tye ningo? Odwoko bote. Ber, an apwoyo apwoyo lapeny peny pa lapwony latin kwan ki lapwony acel ni ruk mangi iruko ni nongo kwanyo ikati bene tye kita kom kati tye kilwongo ni ready made but pe dong tye ready made mo ma nongo dok ongwette tutwal ku in icito ikwanyo okato um conyi ka giteitei ni okato um conyi ka iruko wan ni weng ma waloko ni waruko mini but mini wa ni tye wa pe emwa ki malo ku meno bene nyuto woro meno ruk woro dok ceno ma in iwaco ni ceno ma yang con ma onongo pud bongo pe pama pe pud pe kipuro bongo but i kare ma yang con onongo anyira tye yat mo ma kilwongo ni olwar gin olwar calo dolo dogo dogo pa luloka dogo ee en aye olwar olwar enoni anyira tweyo Itweyo ki latol bene en tol ni itweyo kwede meno gwoko komwa mon. Ceno bene ka in iruko ceno gin ni cip cip nongo tye anyim ceno angec cenone bene nongo oumo adegio maber teji aye nen kabedo aryo ni angec ki nyimi nongo gin weng oume o. Co bene ma tweyo laa-ni gitweyo ka gicito bedo piny bene nongo omwolo cwic. Laa-ni bene pe laa rekreko, laa-ni nongo kidino mayom noynoy calo bongo me onongo ruk pa coli eno ci gucako con ki me woro komgi. Dong akelli ka kom kare ma dong bongo tye-ni kadi in icito ka wilo kwany ikati. Wil bongo ma rwatte Wil ciket ma rwatte ki kor bongo mene ma rwatte. Ka ineno mot ci twara dok long kono ya, pien iruko longo ni puro wa piny. Bat mukene giruko ma gitye bene ma gimito ni otir kome ne weng kome ca oneno ka maleng. Ento ka inen nen calo long dok twara twara. Loyo moni ki teitei mogo en calo ki curwal ma giruko bongo mogo tye ma okubbe curwal macek wa ki catine weng ento nongo ogiko okato adegi keken eno ni pe pe ruk ineno ruk ma yang con-ni gin ngeyo nongo kit me rukone bene kom dano in pe ineno atata. Kare ma bongo atweya obino, gicito gingolo cuka, lutino anyira tweyo cuka ma tweyo wa i kore weng ka ngat adong opong gengo wa tunu kore. Nen. Oo nyaka buka, nyaka buka en aye skirt. Giruko nyaka buka, gitweyo bene kor no mukene gingolo ma banne calo jo ma myel arakaraka en gitweyo korgi-ni. Jami tye i kom ma, ma gin me awora adek kabedo adek. Tunu nyimi ki ngeyi adegi. Meno aye woro ma onongo timo wa gwok adada. Ci kombeddi gin wacci dic pe nane kita nane latina mono waci ni ka dong oo mwaka 18 ni en dong etye ki twero. Pien cik gitye ka neno ngo ma tye ka time i lobo pa jo mukene. Wan yang kadi in itye mwaka 40. nyo 50 pud itye pud wuru ki meni pud pwonyi pud giluyi giketo piny giloko i wii kadi itye ki lutini gangi kuca ibino gang gibiketo in piny pud gubipwonyi pwony pe gik bot lunyodo ci lutino me kom kare pe bedo pa coli yang wan waworo luditowa tutwal ci wamito lutino ma wan onywalo bene guwor wan bene gunyutiwa kit ma kikwo kwede wek megi bene ma gitye ka nywale gunen kit ma kikwo kwede. Dano ma woro woro kit ma professor waco ni woro tye kabedo mapol but tye mapat. Luloka kong ka en ni rwot keken nongo girac deo kipeto boo girac deo koro weng ka laco ni rwot gine kabaka woto meno woro madit. Dako laloka nini ka ca nongo orumo wa ke wai pe bal pe bal tye bene ento woro ma gin tye kwede pat dok mito doyo bene wa mege ci atamo an ka agam kakany ka pud peny mukene tye wun wumedde mere ki peny ka pud tye wan ogamo apwoyowu tutwal. Ber twal, ber twal. Ah, igamo lapeny eni maber mada. Ma pud peya akelo lamera ah, Me agikki en angeyo ni lok ma lapeny pire tye ma dong ayubo oko ma angeyo en obimako oko ki ceng aryo but pe abibalo kong. Now ka wadok i lok kom pwony eno, pwony kit awinyo mego waco kwede pwony pe gik. Inge wan ma watye eni ma watye i panel kany pe lokke wan watye perfect ma watye dongo adonga Ka wabalo iye bene wanongo pwony ma rwatte. Ka wanen ka nongo bal bene ocito gin iye waye bal lumegwa dok kipwonyowa bene kono ni odoo kono kigoyo dudane. Aminiwu example i kom an ingeyo gine pe omyero ibol example cen wek itam ni in aye ibedo perfect nga gini but an pire kena onongo atye i senior six Atye ma ingeyo akwano late dong lakite moni ki story ka ilubo story mega maber ingeyo pingo ne ma ca mukene but ngo ma atimo onongo atye mwaka 20 ki wiye dong kulu uncle mo tye ma onongo ocito ka nyom But an ki wic abulu mogo gin ma watye iye dyekal nga gini, wan pe kilwongowa ni wacit gang nyom kuca. Gang nyom tye wa i tung pa labek ca. Wan dong wakure ma dong gin wa nongo waneno mutoka dong okato ki radio ma nongo gitingo dong kemo kune wa lok nongo otum woko man ma dong gibedo piny dong giloko lok otum woko. I cawa me myelgi ni wan dong mukene Waci myel oko, wan wapye i wi lela, wan riu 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 dong ki mari kene wanyono lela oko bung wa gem, wao gem kuca i gang myel kuca, lok dong otum wa dano tye inamo myel gi nga wan wakato dong i dye bar dong en dong ni bulu ni myel dong pe myel luro bed i tur wamyelo piny oru ber. Now odiko iwinyo kiyubo cam koni ya dano ko obin jo gang pa laco gubin gubed te bolo kany ka gene wan ki dong ki wic me olo gi myel dyewor bene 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 nga gi ni bene wamato bene kwete mukene waceyo ki cing dano ni wicce dong pe gen wan ni ngwet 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 wacito ki te bolo ca. Ineno? Na waore te bolo kono wabedo oko dong di ya, ya wan dong wawilo gang o gin. Wan nyingwa pe i kin lu gine kwica. Now, uncle me nga guneno wan, pe be guloko gin mo kulu. A pi logi kelo walubo cing wa wanyono deko wacamo wayengo be loko tum moko weng maber. Now, Wagwaro dong wadugo ki myel ni aryo ki okunge dok ma dong loko tung wek dano odugo gang wic dong oyweyo kono nga gini ki kuro en ma dong kong oketo ki kom bulu kom dong walwoke dong wagine kilwongowa adada yat ya biyo wunu kany kong dong wacit wacito yat gicito ka pwoyowa ni ya wutimo gin maber mada wucito ka tyelo korwa ka dok lok tye olung tuke gini gucako ni ngo Kong wunyutte wa waraga ma kicoyo botwu me cito i gang nyom kwica-ni kong. Naka wacako neno wang luwotwa dong, pien wan pe kilwongo ni wacit kwica. Ni wun wucito i te bolo kwica, nga olwongowu kwica? Kica kicito ka loko jo madongo aye kiterogi kwica, wun onongo pe kilwongowu, wun lutini mukene pe ki Ah, lok odoko teko. Kwok ocako inyo ki i nyim ki i um awobe, pien dong gin onongo pe dong gen. Meno gicito gicako jako popo ki teng dyekal, ogale ki dong ki gine ki ywero mere i poto keken, oya piny ocito ka bale. Ni bio wunu kany ki rado wa i ngom. Wan mukene onongo ye tik bene onge wan mukene ye tik ocako twi con. Ye tik jwayo ngom. Pe ke olo pe ki nywaro ngutwa i ngom cut. Ineno? Pien gin ma pe kiwaco ni in ci tim, in iwa icito itimo. Wan myero watam ni kit me myel gini myel pe igengo ki dano. Pien yam wawinyo ni dano cito ka myelo oger, dano cito ka myel kwene. Ci wek ka oore i komwa i karwa mego kiro watye mwaka pyeraryo wiye dong kulu, wamyelo ka mo keken. Gene pe obedo kite onongo wabyeko kwede ni. Now wiya dong opo acako penyo apenyo uncle ni ceng ca igoyo cim gang ki wek lutini nongo gubalo gi ma iguro gi igoyo ite ki ngagi ci dong acako miyi tam ki botgi ci aweyo neno ba odo ka gigoyo dudu pe oao ki gang kono nga pien lutini gucako ngwec i gang ci amine example ni aweyo an gigoyo ter pud ca maca en ma pud pe aa abino i America kany-ni pien an onongo atimo gin eno pe ngo kimiyo ni nongo pe omyero ni atim Pe te lokke nongo kidek an. Ma mene gupenyo ni, In ma igoyo in ni nongo kidek in oya kigoya me pwony? Ma awaco bot lutino mukene, Odur ka igoyo me pwony, papatte moni tye. Ma in latin ka dong igoyo in bene pe te lokke ni kidek in gungagi igoyo ci ilwongo police gire igoyo in nongo kono kituro tweroni. In ituro twero pa ludito-ni kono pingo pe nongo kong ludito gugo in nyo gulwong police kono ni ituro twero megi pien gin ocito timo gin moni pi mano pi gin co madongo in dong ia icito iride i kingi kuca. Now eni tye calo labol nen ni olo to ka ce gine giwaci itimo moni marac ye ka ibalo iye ni ka pwony tye mene jol pwony eni. Now wek akel dong lamer ka eni Sister Joyce o i komi. Kadi bed idok i lok mukene ma dano loko weng igweyo wiye wiye but lapeny ma bino bot in ageno ineno bene i social media ingagi. Tam ango ma iromo miyo bot lutic me social media i kare jo ma tye ki kono Facebook ngagi ma gimako cal nyo video pa laco ki dako ma nongo gitye gire i yo ma mege nongo guwinye megi kono guwinye i yo ma nining ento i kungeye gineno cal tye i social media eni weng yo me woro ma nongo pe pien eni balo nying dano ma konye pe. Awobi ki anyaka guwinye ce dong o i caa me ngagi pingo kamera ca dano dong lworo alwora bene giwinyo kono ni gwok ngagi kamera kono otim ngagi ka imi tam bot dano ma timo lakodi tam eni i kunge lok ma megi madok i lok kom topic ma dong dano loko ni gire. Ajoli matek lamera Joyce wek anen me kelo in okany. All right. Kaka jami apwoyo tutwal. Dano lok ma obedo lok mapol tutwal pe lok mabeco panelists weng guloko lok mamit mada me pwony mabeco atika ma alego ni jo ma tye ki it omyero gulubi ki dong jo mukene macalo wan macalo parents omyero pe waol ki pwonyo lutino ineno an abigamo lok ma megi ni at the last pien a picking points mogo ki i lok ma panelists ma guloko anyim mukene ma anongo ni amedo ameda i wiye ineno gin ma aromo medo i wi lok tutwalle ma lube ki pa professor lok kom woro ingeyo woro you have to earn something out of woro ka in pe iworo woro ci bene pe ibinongo gin mo maber ineno pol kare abolo labol lok me woro waloko oko i program wa kany i Tara pa Luo Ineno? Ci waloko, abimiyo labol acel ni, tye nying district mo ma gilwongo ni Kit aye Gum, Kit Gum. In ka kiti ber, kit bino pi ngo? Pi woro. Pien ka in laworo, kiti bene bedo ber. So, meaning me Kit Gum, tyen lokke ni kit en aye gum. Ci ka in kiti tye maber, inongo bene gum eh, maber. Ci woro pire tek mada, kelo iri blessing Mic pwoc ma nongo dano pwoyo in kwede Lubanga omedi gum pien in kiti ber itimo gin moni maber. Ki dong wabedo ka loko lok kom bulu. Uh, minwa uh, mego Rose oloko lok kom ruk. Ingeyo, we concentrated a lot i kom anyira. Pe waloko lok kom awobe. Tye ruk man ma gilwongo i te kare ni balancing. Ruk man ma iruko wi wi pwol piri ka enene ni. Ineno? Eno ni en aye dong kobedo gin ma dano oneno kit owinyo ne ni Caesar owaco ni i media, i video, ki ngo, oloke dong odoko culture pa youth me te kare me ruke. Now, in ka in dano ma ikwano itye ki degree, itye ki, ki, ki masters degree, itye doctor, ikwano inongo PhD, ce iruko ruk kite ni, in itamo ni inongo tic maber? Pe inongo tic. Pien ngat mo be employing in i tic-ci kong neno kong in anena keken, that is an assessment. Nino kit me donyo kwede, kit imwole kwede, kit ma in imoto ki dano kwede kenyo, eno covering area ma nene nongo giloko gi o ni weng. But amito akel eni in this our time ma wan watye iye ni. Wan mege waneno lutino wa ka guruke kumeno nini. Lutino wun kono cik me gimiyo botwu ni dong koko bed ki twero i kom lunyodo kit ni neno ominwa Jim owaco ni. Children right. Wan lunyodo dong kono kit right ango ma watye kwede i komwu? Pien lutino dongo wa otyeko kwan wa i university nongo pud tye under a care of a parent. You are under the care of your parent. Ci wan wun lutino mutino ma gilwongo ni bulu nyo youth ni pe omyero obed ki dit wic ni aa pien dong kiwacci wan watye ki twero pien wa o mwaka 18. An atye ki latin ma pud okato mwaka 18 akara tye mwaka 14 ento an pud atero dok latin dok bene en pud neno ni an lanyodo ma I do care for him. So woro an kit ma an apwonyo en kwede, kita gipwonyo an kwede. Tye bedo gang. Ci woro mitte mada wek in inong gum ki bot dano. Now me aryone en aye lok kom cultural cultural dressing. Ka dong wadok i lok kom ruk kit me paco kit ma nen wabedo ka lokone ni, an amito emphasizing eni tutwalle i kare me can me peko lyel. Inongo mon wa ki lutino anyira gucito i lyel ma giruko bongo macek, kala marac ma pe opore i kare me koko lyel. Amito eni wan wapwonyu wunu iye, wawinyu wunu maber mada. Eni pe dong cito bot bulu ba, eni dong cito bot wan lunyodo ki jo ma dong tye responsible kadi pe ki latin. Ka in icito i can mo keken, i lyel mo keken, ineno ni dano omyero oruk bongo ma lubo peko mupoto-ni. Ka mon gomci gomci, ka African attire ma giruko ni yum wa piny iboyo wi, kodi lipstick mogo marac ma myero in pe icit kwede i lyel. Icito ka neno anga? Icito i can. Wic mogo ma nongo giruko ma dong nene lit bene alita bedo wa i laduny ot. Twe wii maber, cit ikumgi ot to. Ka lyel eni pe obedo i peko ma megi, cit ikumgi ot to. Kare me peko, dano ruko ruk mupore, bongo macol, bongo ma dak kala calo navy blue, onyo kadi ma blue ne, onyo ma nini, ruke maber. Cit imi woro i ot to. Meno gin ma an aneno ni omyero amedi i gine i kom lok ma lubo lok kom ruke. Woro me ruke. Gi nyom. Nyom i kaka mo keken tutwalle i Baganda ki Acholi. Ka dong in dako me ginyomi ya i kare macon, iruko gomci to differentiate in ki ngat ma wiye tye twolo. Iruko bongo ma opore, appropriate, mabor wa piny. Kombeddi wan watye ki gin agalokaloka, kobedo gin ma gilwongo ni modern world, but modern world must not change our attitude lok kom woro. I lobo otara kom wan wabedo iye ka eni-ni, woro tye. Kit ma atito con nene-ni, ka in iruko bongo mo ma tye i wi dudi, itye ki PhD, itamo ni gimini tic, iwaco eni wiye pe tye maber. Kadi iryek nini, pien kit behavior moni ma in ibicito i portraying i opic pa jo eni onyo i company pa jo eni pe kelo deyo mo i komgi. Kare mukene dano ending up losing wango contract ma nongo gu building up gi company because nongo guneno kit caro moni ma nongo one individual otimo. Ineno? Gi dong mukene ma dong gwok maybe dong bene abiloro kwede alora almost en aye lok kom ngo ma kelo peko me ma dong woro ki wi peke ni. Professor ogudo wiye lok kom war in the region, especially in the northern region. Lweny okelo jami mapol. One of them ma mito wacone en aye gin ma gilwongo ni mental health. Now, ka awaco ni mental health, yang i Acholi wan wape ki gin ma gilwongo ni agur ni. Agur kobo nya agulu matek. Oo otyeno dano lworo wot. Now, gin ma okelo jami ego ni liweng, dano pe lwor me kwalo gin pa lawote, kadi me kombeddi in pe iromo weko doggola ni twolo ni omyero icit i kulu ka twongo pii. Eh? Ibino inongo giyako jami me odi o liweng kadi dyeceng. Dano gibino wa ka kwalo jami ma dong tye i compound ni bongo lworo. Eh? Ci lok me mental health obino mapol mada ma lube ki lok me war ma obedo tye botwa in the region. Now, gin eni myero gitim nini? An atamo ni lok me uh, institutions ma gitye ma giromo konyo lutino eni pien jo eni ma gitimo gini wigi pe tye normal calo an calo in ni. Gitye ki attitude me I don't care if it happen it happen ka gineka gineka ka gimaka gimaka they don't care and most of them inongo ni bene dong gipeke wa ki parents ma dong myero ogwokgi most of them gudongo en dong i di town kenyo pien dano obedo i camp min guto o nyo gineko i mony nyo en two eni ma dong nongo obino komedi otyeko dano liweng ineno ci oweko lutino ego ni woro en ma gilwongo ni woro ma tin wan aloko iye the main topic lok kom woro ma watye iye ni dong pe gingeyo. Now, me, lutino ni gibitimo gini ni most of them are in they are young adults already. Cik omyero obed tye i city, i district, onyo uh, elders ma gitye ki ki kit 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 uh, kacokke mo ma nongo giromo bedo kwede i kal ki kwaro ma gineno ni there must be something ma they should help these children with. Gin ma gin gitimo ni gin pe gingeyo ni rac. Pien wigi is messed up. So myero ginen kit yo mo me konyo lutino magi. Amiyo example i kom agur eno. Ki kwo mukene matino tino ma tye ka timme. Ineno? So these are jami ma ngo oweko woro komedi peke. Lweny mubedo tye okelo mental, mental health. Dano kobe tye ki, ngat ma dong tye ki mental health pe tamo. Ngat ma dong wiye orube pe dong tamo gin marac ma en timo i kom ngat eno-ni. Ineno? Ki dong me agikine, mixed marriages. Ingeyo, ca mukene wan wanyome ki kaki mapat, ento culture, jo man kelo culture ma megi i gangwu. Ineno? Ci kare mukene jami calo eno okelo alokaloka kit ma dano woro kwede, kit ma nenen jo mapol guloko. Acholi woro dano, Luo woro dano, imulu igungo piny imoto ludito. Eh? Pe ikato gang pa ngat mo ma in latin aco inyongo igungo piny, anyaka gungo agunga ki conge piny me moto dano. Kadi wa kombeddi eni i kwo ma wan watye iye-ni, An aneno arwatte ki Nigerians mapol mada. Nigerians pud gitye ki woro madit kadi bed gitime i film gi atata woko cani. Pe tye latin Nigeria mo ma pe gungu piny me moto parents unless lutino ma dong gudongo i the street. Dok nyom ka tye gitero wa lutino matino pien they must learn the culture. Culture wa waco ningo? Waco ni omyero dano onyome nyom maber ma woro tye iye, ribo wat, kaka pa ngat itini ni ngati gi gi behaving ni wek ka in di ma icito ka limo jo pa dako ni gi you know nyo jo pa laco ma tye extended family you know kit omyero iwor gi kwede ineno ci woro tye ki capacities madwong mada hmm? Woro me ruk woro me kom woro me leb kit in iloko kwede dong gin mo ma an aloko mapol tutwal pe lok mabeco weng naka nen kiloko wapwoyo tutwal wapwoyo taro pa luo me kelo program calo eni wek okony wan kony wa ki lutinowa ducu weng ma kombeddi onongo ngo gitye ka nenowa nyo gipe ka nenowa giromo extending botgi kit minwa waco ni anen wucwal lok eni bot jo mukene wek lok onge gi gunen wek gunen ni gin ma tye ka time ni pe ber gucak loko kwogi gin mo ma loko kenyo tutwal pe dong adwok adok i lok pa Jimmy ma Jimmy openya ni jami calo eni calo eh, kelo kit me dako ki laco ginongo gibedo gikelo giketo gi exposing gin eni otime gulu i kare me campaign latin nyako mo okelo video ma en obuto ki latela mo eni gin mo marac mada ineno gin mo marac mukato kakare pien jami calo enoni nyuto ni wan macalo luo nyo acholi gulu kenyo i city kenyo tye ma tye ka time ka loke under our nose tye marac ma obibalo culture pa acholi. Hmm? Now, Ngo ma omyero gitim gin ma media kelo? They must jo en ma gibol-li kong in the first instance they must stop. Myero gujuko. Eni pe nyuto ni in dek igwar tutwal ingeyo bolo jami tutwal. Eh? Tye ka nyuto weaknesses ni i nyim dano. Ka in ineno gin moni onyo peko can moni otime, ngat moni pud oto ata wa family bene pud pe ongeyo nongo gibole i media. In inongo ni ngat moni o collapsing o ki i gang pa joni pien lok pe gitero in appropriate way. In a, in a, in a proper manner. Pe in ibed lakwang lyel lok me to a ki i ot pa luto me cwalo kwena bot wodi. Pe in. Ka in iwinyo peko mo mutimo, instead me cito ka bolo ni riyo ariya onyo cito ka lyeko ne, go there and support them and console them. Ento ma ineno gin ma imako cim i polo, ineno gin moni imako cim i polo, enoni pe ber. Wuwek kong lok okat woko bot wegi to ka dong in ibol pi kwena enoni. In pe ibed ngat acel me bolo pi kwena pien in pe iwat pa ngat enoni. So myero ogwoke ki jami ma eno macalo wun wutimo. Now jo ma gitye i media calo TV gi kono radio gi nga gi ni ka wuneno jami macalo eni tye ka time don't promote it. Eh? O blocking o pe okat woko i yamo. Hmm? Tutwale en wan kombeddi pien wan leb kombeddi waromo piny o weng Australia, i Canada, America, UK kwene waromo piny i Europe kany weng watye kono i Asia ki kwene gi. Kombeddi we use this media to advertise ourselves i gin ma wabedo atima calo wan kombeddi tara pa luo watye ka lok i yamo wek wun wunge gin ma ma tye i, i, i kit ma iworo i Acholi. Ento i gin maber, but tii kwede i yo mupore, pe iti kwede i yo marac. Atamo en lok ma tye eno keken Jim, I hope ni agamo agamo question ni maber. Eh? They must criticize it, omyero gijuko, meno gin ma tye. An apwoyo tutwal, apwoyo. Ber tutwal, ber tutwal. Ingeyo, eni gin ma pire tek ma omyero dano ma tye woko kwica ma nongo ci gwok ka ci pud nongo cwinyi myero cwalo in ka bolo moni ma nongo tye ma iyubo ni olo to gini ka iwinyo lok man omyero inen ni tammi olokke pien pe pe pore gin ma wubedo wun aryo in iloko dok gin alwak nyo kite kelo kwede bene woko Ka kono disagreement tye kono nga gi tele tele tye i kinwu pi ngo ma nongo wun wumoko eni wun wunen kit me yubone kite wun onongo wucako kwede but eni pe dong wagire. Wacito paco kong aye wacito wawinyo wa ki paco bot ominwa Bernard Otema Diben eno ma en tye paco aneno pud dok okato manok ki screen eno odugo oko now Bernard abedo ka kuri wa naka nen inge onongo wagwoko mono tye ka eni piri But again ibedo ka lubo wa bene me winyo kit ma program obedo ka wot kwede. Mukwongo apwoyo in ka matek me bino i yub matin. Now um, ka ce dwoni romo winye, onongo lapeny ma nongo wayubo piri wa tin ca tye ni um, Echo tye ka dugo ki microphone ma bedo matek. Okay. Pud tye? Ka ce aloko, dwan an tye ka winyo, I think there, there's a speaker. Wek ka kwanyo, ka muting o, ka dong aloko cane dong. Okay, yeah. Now, lapeny no tye ni, uh, itamo ningo um, ma oweko dano tye ka ruko ruk maraco i, i kom kare-ni? Pien lapeny en-ni dok pien wamito wawiny ki in ma tye i Gulu City, itye paco, itye ka neno ga-ni, wan mukene wawinyo awinya nyo waneno ma dong giketo en i social media. Ka kong igwene wa wiye wiye pa dakika acel aryo mo wek wawiny bene wek wanong fresh update nyo ngo ma dano lutela tye ka timone me gengo kit gani pe me medde. Amiyo tal bot in kong dong pien in keken idongo pud peya iwaco gin mo mere. Ajoli matek. An apwoyo matek tutwal. Mot botwu, wutimma kica agalle i but piny. Kotta tye ka cwer tutwal ki kumalo kaka eni, ci ongolo wiya i bor piny ma onongo pe aromo o i cawa ma rwatte ma wek nongo an abed kedwu i yamo. Ci dong, lapenyi eni wek nongo an bene acit iye oyotoyot, An angeyo ni me acel kong ruk ruk marac Onyo ruk maraco. Ka onongo i kom lok, an bene calo onongo lakwed madit, abedo kong ka temo mito niang wek dong gin moni, ngat moni dong kiwac ni orukke marac, nongo orukke nining? Ruk kono yang onongo ka abedo ka ngiyo kong kit onongo ruk kiruko kwede, ci Polle kite abedo aniang kwede, kadi wa con ca ma onongo bongi pud pe-ni, dano yelle giumo komgi, man ma nongo gwoko nyo me co nyo me mon-ni. Ma nyuto ni tyen lokke ni, ka kenyo onongo dong ka onongo yang kero tye wa yang con onongo kok kiumo maber. Kin nini dong, nicakke ma wan dong ocak dongo ma kwariwa ki kwariwa dong guniang ni pire tek ni kom dano calo pat enoni omyero ki umi, kicako pwonyowa ki ruk mabeco ma pe nyuto komi atata. Rukke enoni wacako neno yang con, inongo onongo maxi gitye bongi ma nongo ka in itye ka wot maber nongo gunyo apua ka ka ma nongo tye bene iwoto i ka ma nongo apua tye iye. Long mogo mabeco ma nongo in iruko wa i tyeni giri kwica yang con in ineno onongo gitye. Kin nino eni-ni ruk ocito ci balle pi tyen lok ma bene pe dwong, ka gwok kato acel ci nongo gwok aryo. Ingeyo ka ma dong wao iye-ni, kombeddi lok ma giwaco ni globalization onyo gwoko nyo dongo lobo moni en ma nongo mere bino ci dong dano ci ocako neno ga ma nongo bene pe tye i tekwaro ma megwa. Calo ruk mogo en mere ma nongo kitye ka pote mere apota iye pien wan bene doki wan calo Acholi ka in ineno pol kare kadi wa i ruk mogo ma bino calo bongi eni-ni pol kare wapote wunu apota iye Yam onongo pulungu pire tek o kare moni onongo ko kilwongo ni kon gin kilwongo ni tua nongo tace nongo myero dek ipik ka ka ijobo pul angato mo opong wange cido nongo tenge ka eni ineno ci Pol maro pote apora bot onyo ngware i ga ma pe nongo tye megwa onyo i tekwaro ma megwa. Ento i kombeddi omiyo wan tye ka ruke ruk maraco ma tye ka kelo caro ma kombeddi dong lutino anyirawa mukene gitye ka ruke ruk mogo ma nene pe mit tutwal. In irukkeo ituc Gang lyel bene dok bene mogo no. Ento nongo iruko gino mo ma nongo okilo cocok wa i wa cocok wa i taji nongo cilit aya ca eni bene dong kit wa lapwony dini bene dong kong dok cako nwoyo wang jiri ma onongo en owaco ni ineno. Pienne nongo dong in ineno ni ngat moni kit ka ce ineno cwiny lapwony dini ni ogwoko nyo pe ni tye kunu, ento distraction eno-ni nongo dong otimo bal-lo, nongo otimo damage, ineno? Ci apora bot kubidi man dong watye ka neno ko ee luwer ko girukke nining? Aya luwer-li en man girukke ma in inenogi i video-ni. Ka ni icit dok bene ni inong gi physically ka ma eni ni, ma nongo komgi tye ka ma eni bene pe giruko ruk kit ma girukke i video ni. Ineno? Jo ni bene dok girukke maber. Ento man botwa kaka eni nongo watamo ni omyero kiruk ruk maraco. Rukke eni ni pe tye bot anyira keken. Lutino awobe yang inongo nongo cuwal kilunyo duto lakite moni kenyo Tero mukene bene nongo cuwalle i omodo ento nongo pud okwanyo oketo tye ka maleng. Ineno? Ci inongo ni nongo nenone pe mit tutwal kodi apora bot ma wan watye ka ketone i, i kit uh, tekwaro mukene onyo gwok kit jami mukene ma be, bene be pe tye tekwaro ka moni. Ento pien ni ineno ngato moni ma gwoko nyo oywek ci okelo dong en lakodi type rukke enoni. Tye ka rwako wa i jami ma pe beco. Pien ni ka in ineno jo man ma ginongo yweka en i yo mogo li eni, mego Esther Aluk ceng ca owaco botwa ni Luminats tye nyo Illuminati. Ca okene gicwalo ni ruki eni ocwal i lobo wek dano onge pire nyo dano obed ka kobone. Eno-ni en kodi cwiny mogo atata-li, eno-ni en aye cako kubbe dong i kin dano, ineno ko latin angado balle o ko ngo keni pien oa ki i ruk moni caca ma kikelo ma bene pienne gwoko nyo en cwiny ca nyo spirit ca-ni owaco ni kiruk ruk ka kama eni, in ineno latin dong cako balle bene dong koni donyo wa i jai dong bene dong ci ocako timo gin mo ma pe konyo ngat mo ma lanyodine bene dong cawa kene ki cwer cwiny bene atoya bene pien ki inini cwer cwiny tye ka neko lunyodo madwong adada pien ni lutino odoko loc lutino odoko loc i yo mo keken ci apora bot en aye maditte loyo ento kit ka waloko pi lok apora bot weng dok i lok me pwony ma pol kare an amaro lok me waco pwony-nyi. Pwony ma megwa tye orem tutwal nicake ma dong dano oa en i kam eni-ni ma kibino i kam dong oo kwede wa tin-ni eni kit pwony mo madii ma kitye ka pwonyo lutino peke, lutino tye ka coro yo kwo kengi, lok me twero pa lutino bene dong ocito ci bino lakare mo dong Man kobedo bed daki dong iwinyo iye ko ngo twero pa lutino. An gera ka bota lok me twero pa lutino. Twero pa latin ma dong pire tek loyo bota en ni omyero an apwony en. Ma i kin jami ma an apwonyo ki en iye odoo tye iye. So nongo ka an atye ka goyo ni bene nongo en nongo twero ni. Ci ingeyo Pwony en ma wan i tar pa lwo watye iye eni, en aye yat lagam madit loyo ma wan watye kwede bot kaka, ma ka ce in ineno pi kare mo malac ma kodi program ma kama eni-ni obedo ka medde anyim, dano obedo ka cako lukone, wacako medde kwede, dano obedo ka winyo, lutino obedo ka luko. ci olo to i kine ka mwaka 20 me o i 50 nicakke ki i kombeddi, nongo olo wadwoko deyo ki kero ma yam watye kwede i kit me kwaro ma mege, tekwaro ma megwa. Poro bot ki pwony murem en omiyo dano tye ka rukke ruk marac adada. Ki dong en pwony acel-li omiyo dong dano kobedo jalle wa i wu An dong, dong be omiyo okelo kit tek wic, wek awac ni man two tek wic. Okelo two tek wic ma in inongo nongo latin nyako ma titidi ma ka ce con onongo i kare pa Robina gini, latin nyako pe ruko lakodi rukki enoni. Ineno? Ka owa i kare street ki kodi rukka ki inino giruko ni, itugi nongo be ni dong ca okene nongo wi lobo ogiko. Ineno? Ci two tek wic kobedo tye mararac mo ma An ceng ca awaco ki Robin, awaco wun wuti i wi dane, wubino wajogo be cingwa kong, wek nino mo ka otwere, i kumalo me Uganda, kaka lwo ka ma lweny oyelowa tutwal eni-ni, dano omyero kikony, wi dano tye marac. Ci aporo bot en amito awac ni gin ma tye marac loyo, ki dong kwiya piny, ineno. Tima kica o let. Ibaro ko iloko maber, iloko maber adada omera. Ingeyo eh, kiwacci eh, jo madongo pe o let gigalo agala aye. Meno ominwa Alfred mukato ki lok en aye ingeyo. Gine pire tek, pire tek ka ce inen iwaco tam kireni, tam mabeco. Nongo wek wawinyo kit ma paco kwija nongo tye ka wot kwede pien ingeyo gine ka dong wawinyo awinya keken ki woko kuman-ni Watamo ci gwokke social media kelo gamo ma nongo pe gin. Social media tye very contradiction ma pire tek wa winyo ki bot in ma itye live ki paco kenyo ni. Now panelists floor tye open bot wan weng waneno wamedo ne pien ngeyo pire tek lameno Christian neno cingi tye malo. Bino waco bino waco wek anen kit me yabo dwoni kany woko ikome. Okay. Medde wa medde wa lamenwa. Ah, dwonne pe tye akati pud ba. Ke tem nene kong kidoco ene. Okay na. Yeah, tye dong. Dong dong tye maber. Eh. Yeah. Apwoyo tutwal mina the opportunity again. Atye i lok ma atye i nyiya because abi- lapenya tye cito bot lamego Robina. Jal Robina ke ibiwaco wa bongo mo ma yam tye i buba. Pien en pud owaco kibedi ni omiyo lapor komi ci awek angwen ka apenyi kong. Bongo ango ma in iruko mo me mwaka ma obedo nining? Eh, ci lapeny agika keny. Mm. Ah, Robina, um, lapeny kato bote en uh, uh, okay. Mi an Dwene pe tye akati again. Okay, lok dong, lok dong tye dong. Calo. na no na alalo ne calo iti piny but adugu en ada adugu am Mm. tablet am phone ah pwoyo tutwal omera ah, Bernard ah loki pe awinyo weng ento kono abidok awinyo awinyo mere nong kore ci Christine ogweyo manonok ni kono myero aloki ngo kit bongo ango ma onongo wan naka yam nyo an aruko ma onongo pud atidi. Ah, lamera Christine amito niango ah, lwak kany-ni i kare ma wan odongo, wan odongo bot adawa Joyce romo moko cadenne ki bene um, jo mukene ma calo mego madit mego Rose bene romo moko cadenne. Kare ma an adongo bongo ma onongo waruko waruko ki tetei tetei ma nongo tye wa piny okato wa ngut cwingo ma bene Ka ingweco eni-ni omyero igwokke mada pien romo dwaleo kwede. Ki bene nongo waruko bongo maxi. Apo maber bongo pa Joyce mo naka yam tye tye maxi. Dano weng maro. Teke ka olunyo kuman nongo ngat mono okwanyo oruko i kome. Ineno? Pien eni ka iruko cito wa piny wa ityeni ka iwoto iwinyo icwero ni rur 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 ma nongo mit ka iwinyo ki iti wai wer mo aye ma tye ka wer. Ineno? Ci inongo ni komi eni-ni nongo oume oko weng tyeni keken ki wii ki wangi keken inen. Ineno? Omiyo nongo woro eni tye maber. Weko dano ka oneni, ah, latin pa ngat oruke maber mada. Icito i kulu nyo icito i yen nyo kadi tye icito i poto, nongo ruk ma megi tye mupore. Ki bene onongo aneno lunyodo ma mega, ma our grandparents, giruko calo gomcigi-ni. ma lumegi ego-ni. Neno, bongi ma nongo ka in itweyo ituro piny ci dok iruko kiteteyi moni ki i wiye. Neno, ci en bongone eno-ni ka i kare ma yang macon mukene eni-ni, iwinyo ka kot cwer ni, A min tuk, mak ngwec, kong iring ilar gang lutino. Pien en bongo eni dok kiume kwede i dyewor, ci ka dong kono odyako, inongo ni bongo um bene dong obebedo pe. Ci inongo ni kare-ni eno-ni woro ma onongo dano tye kwede, woro ma onongo tye lamal ma an aneno bene adongo iye. Ci gin ma an aromo bene gamo bot lamera Christine eno ki jo mukene apwoyo tutwal. Matek. Lamera, bino bino mere bino mere bino mere Joyce. Aro myero oneko ano ginyero kenyo. Gium ada, bongo pa mon yang kare macon gium. Myero ka kot tye, mi latin ko okwong yo gang wek gium opo dyak ki kot. Muno mere lok ada eno. Ento eh, gin ma an amito medone i kom bedo ma pud pe waloro program en aye me lego lok me, me elders ma tye i kin piny. Wun wupwony lutino dok bene wuwor lutino. Pe wuol ki pwonyo lutino matino, pien pwony ka in ibedo ka pwonyone naka iwaco lok acel inwoyo, latin koni ite bimwonye, gin eni nen calo pire tek, gin oweko gitye ka wacone ca ducu. Wuwor lutino bene, pe dong wutamo ni wun ludito keken myero pe wuwor lutino, myero wuwor lutino. Ineno? Mono gin ma an amito medo i wiye. Ki gin mukene ma an amito medone, gang kwan. Ingeyo, woro cake ki gang, kit ma lanen laminwa Lady Grace owaco. Wan macalo lunyodo gi klan olur, wacako pwonyo lutino gi woro gi paco. Ka lutino kato cito kwede i cukul, now lutino nongo pwonye mapapat ki i cukul. Pwonye me ryeko me pwonyo jami mukene ma nongo pe gingeyo ni, ma nongo lupwonye gukwano akwana gipwonyo ki lutino-ni, gidong pwonye kit me woro. Pol kare inongo ni i cukul acel acel. tye ki latela ma giyero ma gilwongo ni pi anyira, senior woman teacher. Ma ka oneno latin moni nongo ruka mapatpat lwongo tero cen loko kwede i opice. Ka oneno latin mogo bene lutino anyira mukene nongo guyaco ki i cukul ma pud gitino. Ngat ma kwongo lok kwedi before lunyodo ni en senior woman teacher. Ci giye cukul me pwonyo lutino awobe wa ki anyira weng i kit me woro i yo mapatpat i leb kit ma in imoto ki dano. I cukul ka in imoto lapwony, imoto ni good morning sir, good morning madam. Kany giwaco ni good morning miss, good morning sir. Meno in jolo kit in in imoto kwede ki dano. An atye ki lutino pa my nieces. Ka lamino olwongo, yes mommy, pe waco yes keken kwo. Waco yes mommy, yes daddy, yes nan, yes grandma. Meno nyuto ni latin eno-ni tye ki woro. Ento ka ilwongo ma yes, eno ni nongo itye ka cac, nongo pe in iloko i yo me woro. Omyero gipwony lutino kit me gamo lok, kit me mot. Ma aco maber, pa aco maber, baba aco maber. Ento eno ico, ico, an adoko gwok. Ico ma, ico maber daddy, ico ba. Meno en aye nyuto ni latin moni tye ki woro. Gidong i gang kwan kunu, in ibiworo head teacher ni, ibiworo headmistress nyo headmaster, ibiworo lupwonye weng ma tye under en. Ma motogi ka in imoto either yes, good morning sir, good afternoon sir, or goodbye sir, or yes sir, or yes madam. Meno pire tek mada, kelo wi lutino i niang ni woro myero giwac ki lok kumeno. Gidong fellow student myero guwor i kingi. Ki dong jo ma tye i cukul kunu calo matrons ki calo porters gi lutedo eni gi luywe piny gi wor gi pe inen gi ca gi gin gin dano adana oweko in tye itye i gang kwan kenyo oweko gitye ka tic ni cam obedo tye botwu weko wun wukwano cukul obedo maleng botwu weko wun wungo matron neno atir ni run up of the boarding school tye ka wot maber Ci gin ma an aloko aye me lulo wiye eno, ki dong ma nenen a mentioning ma lube lok kom gwoko lutino anyira me cito i can. Bernard ogudo kom loka eno maber kadi bed en pe owinyo lok ma aloko. Nongo oa ki i myel kato cito kwede acita i lyel. Ngato mo ma gengo in me ruke me ruko lipstick maber, ruk at a right place. Ka Acholi yam okelo myel araka tye, myel araka myel me cona. In kunu ibicito inyuto dironi kunu bot laco wek laco onen in. Ineno? Ento kabedone tye. Muno nongo bene pud iruko bongo ma tye decent. Lipstick en ma nene an aweyo iruko calo ia ka mwodo ringo ma dyaki, pe iruko i lyel. Ruki i disco kong wun wucito iye either i school ma nongo ocito evening layibi i secretary secretary pong dwongo ki nga meno is allowed and decent bongo pien mono nino kare pa youth ma nongo myero go enjoying themselves they are also having fun as youth but do it at a right place pe icit kede i peko me can ma nongo ia iti myel dek ikato kede ki bongo ma ngube ngube ki ki wic mogo ma kiruko ma nongo oumo wi bwome pe bene neno wa yo me tic iye. Don't do that. Gin ma an atye ka waco ni ene ken wan pe wagengo ki ruk eh, maber calo lipstick ni en oruk ma tye decent maber in a right place. Meno gin ma an atye ka waco ni en apwoyo tutwal. Ber tutwal, ber tutwal. Um, now, kit waco kwede, ka ce in en public ma tye imito medo gin mo, nen ni imedo oko. Cawa dong tye ka cito bene, aneno omenwa Caesar Public odugo oko ma lyet en obino mere bino waco wa me amedone An ka dong, tye. ya, an dong, an dong awaco mere wiye wiye keken lok mabeco keken ma tye ni. I, i kit jami en ma wan watye i lokone kombeddi ba, jo mogo tye ma pe giving up i kom litinogi ya. Acel acel-le mogo ma odiyo cwinye pe giving up i kom litinone mogo paka ojulogi paka go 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 o gukwano kato gucito wa i university. Aneno latin mo ma pole gimaro lwongo ni latin Chinese kun kun mine ogwoko paka kombeddi en aye tye a leading litino daktere ma gitye i cimo ngo ma nongo mitte me me konyo korgi. Angeyo nyinge dok orwenya woko. Myero eni ka otito kite en ekwo kwede itugi inene waci mego mogo tye ma ka ojingo kome ka pe giving up i kom latinni romo timo gin mo maber. Jo mogo tye ma an angeyo ma Gucito bene wa i lum, gubedo gubedo ki peko i lum ma gudwogo gang. Lunyodogi kadi ngat acel pe ngat moni tye ni ojingo komgi paka paka jo mogo tye ma tye wa i medical medical gini medical personnel kombeddi ma gua wa ki i lum. So an amito wacci ka inen wajingo komwa ma pe wa giving up kit lamego Joyce owaco ni Ka wa giving up ci litino lal. Ka ka pe wa giving up litino mogo tye kadi pe kadi pe ni okwano o wa kwene ku latin ma tye ki diro ma ngeyo yubo yubo motoka i gulu kenyo eni i caa man ma in itye kwede me cito yako dano. Ka in itye ma itye medical gini kadi ngat mo tye me laboratory assistant keken me gine eni ma nongo itye iculo in maber ni nyo timo gin mo i dye town kenyo ni ca man ma itye kwede me timo jami atata. So in all this gin ma tye ni jo mogo temme go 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 gudiyo cwinygi o go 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 gukonyo litino mogo oweko at least gitye ki diro mo ma nongo giromo giromo gine kwede. Dok bene amito gudo lok ma Bernard owaco lok me twero pa litino ni. Litino me kom kare ni ki lunyodo amito waco ni bot ba waweko twero pa litino obed kwan ya. Ka latin tye i gang kwan en aye twero ne eno. In latin moni ma in iwaco ma in iwaco itye ki twero ni gitye i cwali i gang kwan pingo? Eh, ka lanyodo ni pe twero gin nyo goro mo tye ni wutye pito pamba kacel wek icit i gang kwan, nyo wutye i bako layeta mo kenyo wek in icit i gang kwan. Tweroni twero me kwan. Tweroni twero me cam mo ma in iromo nongone. Tweroni en aye kit kit jami mogo ma nongo kabuto nongo tye ma myero nongo in igine kwede. Ka kabuto pe, boogi nga ngagi eni ma nongo wun gine eni wucato wek wunong mufalici mo kadi acel. Nyo wan yam kolo kolo tye mo onongo mere man dong atyeko niang dong ni bedo buto i kolo kara dong is very healthy mattress bene dok pe tye healthy tutwal i kom kare eni. Rweyo So, komio. ah, rweyo komio maber mada mada ma i i co tuko mere nongo komi tye maber mada. Nongo ngat mo mo gini mattress muscles mogo nongo ogwenye lakite mo. So an amito legawu pe dong awinyo lok pa dano mukene ducu. Twero pa litino en aye twero me konyo kor lunyodogi wek ikwan, wek ibed ki kabuto maber, wek ibed ki medical attention maber. En aye twero ni eno in latin. Ento pe twero me ngabo long nucu nucu ni ni eno gilwongo ni twero. An apwoyo. Mm. Yeah. Uh, anyway, um, um, uh, Professor. Yes. Ben, Yeah, ben, yeah. An atamo ni dong lok mabeco mapol dong giloko. Um, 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 uh, atamo ni dong myero walul wiye ki jami mogo manok ma atamo ni um, myero wakel ka maleng. Me acel en aye ni foundation me woro tye i paco, i gang ka ma latin moni odongo iye. En tutwalle mege, mege, mege gang ma mego matek tye iye wanga dano odongo iye maber. Kadi bed laco tye weak lakite mo, tekke mego tye matek i paco mo keken. Paco mo keken ma in ineno dano odongo iye maber nongo mego tutwalle mego ci foundation me woro tye i paco ma tye centered on mego teke mego tye matek i paco ka lutino awobe mogo ma wigi timme atata ni gibin gin mego an apo mamawa yam Mamawa yam nongo ocoyo woo ca 11 nongo ocoyo woo me cito i poto. Waci lutino dong mwaka apar, 12, 13 gini dong gipite kengi. So wun myero wucit i poto ma nongo pud pe icito i cukul nongo myero in ibako layata itimo ngo itimo ngo otyeno koni ka idwogo nongo myero in icit icomo layata ma in ibako. So teke mego tye matek i paco. wanga paco eni obedo maber. Um, um, wan myero pe waol macalo lunyodo ki pwonyo lutinowa. Um, nen gin owaco ka maber adada uh, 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 Bernard ni apora bot oneko apwoyo. Man gin ma myero wan wabed ka emphasizing bot lutinowa. Poro kono poro gin moni ma tye ka timme kono kwene, kono i America, kono kwene, kono kwene, in mere dong itye mere. Myero wan wapwony, wan wati ki carolok maber ni apora bot oneko apwoyo. Ci myero wa emphasizing enoni. Ki dong me agikki en aye ni woro obedo tigo. Obedo tigo ma kitedo ki dek, dek ma pe kitedo maber ki otigo deke pe camme maber. In itemo camo boo, ngat mo i kinwu otemo camo boo mo ma pe kitedo ki otigo nongo bedo ma wubedo i gang kwai dogi dweni weng nongo weng ongolle atata. So, oro tigo me kwowa. Ka ibil moni ma atye kwede ni, lamego mo, lamego mo omina lawu tye yomo iya maber. So, otigo dek kor dek ma pe kiketo otigo iye maber ma gilyero maber labongo otigo dek enoni pe bicamme. Otigo en aye weko dek bedo mapwot, weko en aye dek nyamme maber, weko en aye dek mwonye maber. Ci en aye woro. Woro obedo otigo me kwo pa dano. Co labongo otigo enoni kwo pe bedo maber. Ci an amito an agik lokka okenyo ki otigo me kwo pa dano ma en aye woro-ni. An apwoyo tutwal. Ber, ber tutwal, ber tutwal. En owinyo en otigo, en ka in latin ma lawor nongo en otigo, in aye nongo kwo, nongo otigo maber ma iketo en me kwo eno i dog paco moni eno. Ah, Bernard, aneno cingi tye malo. Ben, ben imede, ben imede mere. Apwoyo tutwal. Ah, ingeyo Amito amed lok pa professor. Ingeyo en na yang lutino ma megwa macon ma dong kin nino en gin ludito-ni, gin mumiyo onongo gudongo ma giryek tutwal bene me acel onongo obedo en cam. Cam ma wan wacamo onongo pol kare weko wabedo ka da bedo wiwa ne onongo wabedo ryek let me say kadi ka in ineno wa yang con i kare ma onongo pud muni oweko loc kena gumiyowa loc kene eni-ni lutino ma gubedo ka timo maber loyo i Uganda long cok wa ki i East Africa pole onongo weng gua ki botwa kakany munge bene kwed kwed mogo mutimme I kare mukato angec, kinongo ni cam ma megwa, supporting adam ma megwa me weko wabedo maryek. Ci, gin ma bene an atamo ni omyero ami calo tam, en aye wadoko wunu ka camo cam macon. En otigo pud professor gubedo ka wacne eno. Uh, ladit uh, Publix bene pud tye ka jenye ni ecamo uh, oboo mo mit ma uh, ngat mo omiyo bote. Ci ingeyo eni ni an atamo ni wadoko wacamu wunu cam macon. Ka oyado ci oyado, ka otigo ci otigo, akeyo akeyo, wacit wacamu en enoni wek wadoko wunu Wabedo wunu kong me acel ki yoto kom, pien man pol yat. Yam con Chinese obibino ka ka eni gubino ka timo kwedgi moni, kwan moni kenyo gubino iye malo me Uganda kany. Jon obino gupwone yat mo keken, gipwone biya ko gupwone ko i kom lutoro ka anga gi eni. Kare ma omyero Chinese obed kwede i Uganda ka eno odok ki nino aryo keken, ogwaro biya pong bag, ogwaro kor ngo pong ngo. Watye ki ngom ma tye ki jami ma tut yadi keken ma ka ce in ineno cam ma wan wacamo obiweko wan wabidoko ryek, obikonyowa i kit me wiwa Dongo pa latin, Latin dongo pien man kin nino cam ma kin nini bene latin dongo ma ming kakare. Ineno? Kwon wa doki en kwon ma kit macalo wan kobedo wan lwo waloko leb mo keken kit ma aluu waco ni kwon ma jo kweka kweka eni ni ma gikweka kweka ki cingi eni ka ka itwomo ki pigi dek wadoko i kodi cam eno ni ineno wek wabedo wunu kong me acel tek wabedo ki gubu body immune system ma megwa obed matek wek kadi ka two mo bino en neno yang corona obino en dong olworo. Olworo otigo en ma wan watye kwede ka eni-ni, obino olworo kono dek boo ma watye kwede ka eni, obino olworo pol pot dek ma watye kwede-ni pien en onongo obedo yat ma onongo obedo tek tutwal mumiyo kit bedo pa kwidi korona i komwa onongo pe romo bedo maber tutwal. Ci wadoko wunu kong lakol lok-ki pwone i ga mogo calo moogi aneno ya pa lutino mukene ma onongo gitye cok bota gituko gak i snack gicito i supermarket ki oo kare mo ma latin pa dano ma onongo cok i koma onongo dong tye ka twilo atwila pien mo cam onongo pe i kome. Angolo diro mo agwanyo latin-ni eni aweko latin obedo ganga ka acako pito ki kom cam kikome latin otugo i pukke latin odoko ryek latin bene onongo bango wa lok bene onongo pe ngeyo wa lok maber. Ci ka kenyo atugi neno awaco ni cam ma in ipito ki latin konye i kit me wiye me dongone wa kit ma nongo myero latin oniang kwede ki lok. Ci lok me cam Professor ogudo ka mo ma pire tek tutwal wadok iye man lega ma atye kwede calo an otema Bernard pire tek wadok iye an apwoyo matek. Tutwal ber tutwal ber tutwal. Eni kelo dano niang maber mada. Kite pol kare wawinyo wawaco kwede ka ce wek itye ki pwony mabeco kodi man nen ni ikelo bot lwak. In ma itye woko kenyo kono tam ma megi bene pire tek nen ni icoyo i comment section kenyo oluto weko wabedo ki kare me niang bene kite in iwinyo ki wan kwede woko kenyo pien pire tek ka wagwenyo tam kacel i kinwa. Now, Lok dong olokke, pwony dong opwonye, ingeyo gene ka okato, ka dok wacito tutwal koni bene, ka olo ocako time koni naka dano cako ngamo, dano cako time, distraction cako bedo tye, ma pud peya wa o kenyo wacito wawinyo tam ki bot lwak, pien jo mukene tye ma gucoyo comments aryo adek ma gitye woko kenyo ma gucoyo, tin comments pe dwong pien pwonye tye straight forward, ingeyo gene bene nongo tye ka gudo kom dano weng. Ci dano ngat ma ngine i ngete ni ok ka en kare pe tye maber ka en pe tye maber kit weng Bernard owaco kwede ni pito cam lutini matino myero nen wapito ki cam maber man omina bene tax me nene i ot acako neno ngo me pito wod aciba eni kwede maber wek nongo diki ma pe dok obedo ojunga i kin dano pire tek lamer Rubina kit ma pol kare ni wabikelo in kany me neno comments ma tye ma ki bot jo ma tye woko waneno Wek wamedo wacito kit me giko yub matin. But ma pud pe wagiko, wacito waneno comments ma tye. Okay. Itye ready? Yep. All right, let's see, let's see, let's see. Comment pe dwong twal pe bed ki lworo, wacito waneno kit tye. Hopefully, bit nen kany. Yeah, um, apwoyo tutwal um, program kit ma omego uh, Jim oloko kwede. Man a ki bot Zion Park, Uganda. Um, live from Gulu City, Uganda. I always follow this program. I like it. Thank you. Uh, man um, Jovan Okello, apwoyo yub pa Tara pa Luo. Wumedde kwede. Wupwoyo tutwal omego. Man kono a ki bot Okot Triko. Mot ki pwoc madit botwu kunu i studio. Wapwoyo tutwal omego. Anuchan Faith, much loved and respect team for the continued sacrifice to restore the lost glory. Itla. Wapwoyo tutwal ominwa. Wapwoyo adada. Ah, man luwum odwa waco ni woro pire tek tutwal ento lutino ma tye olaya ni munu muno atunya dong ya ma tye paco ni muno lutino woro man tam pa luwum pwoyo. Mo ma romo medone nyo ma romo konyogi luwum tye pien pe angeyo ka ce wek weng wan weng dong atunya keken en mo wek Cesar romo gamo ginene kong dok wawiny ki boti pien wan ma olaya kany bene Luo Cultural Group tye probably. Ngec bene ka kicato pol kare konyo. Yeah, an an nanen an abedo nanen an abedo awaco ni ka ka inen wan giving up ci ci gine lalele mere romo tero litino wa ada. But wan wa jo mukene tye ma gujingo komgi i Ulaya kany ma litino nongo gitye maber ma gingeyo ganggi gingeyo jami mukene kadi giroco leb paka wang ma gutute gungeyo. So mo ma Ulaya kany ma inen mo dong orwenye o matwal nongo dong nongo dong lanyodone pe obedo ka kelone i kin dano. Man eni gin ma wan yam wacako wa con lamego Robin angeyo maber ni wan ma obino kany eni cabit acel cabit aryo watugi cako tamone ni aa jo ma kany kara tekwaro gitye wan pe waweko megwa. Oweko watye i lok me gwoko tekwaro wa tin eni ni ma ka inen latin mo mo pol kare ka iwaco ginen by pimone kito kito professor giwaco ni research litino mo obedo ka wire i dog luo cocok-ki polle gin ducu gutute gutimo jami mogo mabeco. Ma ka inen mo obunye oko ma dok pe maro bedo pe obedo otemo atema bedo i luo cultural group ci okato woko waneno bene ngo mutimme i komgi. So Ulaya kanyi wan bene pe watye i bedo abeda watye i temone jamine tek but watye i temone. Ento dong ma gang kenyo enoni ma in itye i boro gini dong apora bot ma pien nongo gin pe guneno kit anyoni kene kany apora bote dong rac loyo ma megwa ni o. Apwoyo. Yep, atamo ni um, luum in dong iwinyo ki iti eno wan ma watye i Ulaya uh, watye ka lubo tekwaro keken i kare mukene nongo pe iromo niang ci dong kit ma tar pa luo okelo. Alego ni in icit i Google ci icit i Google uh, Luo Cultural Group London ci ibineno ngo ma tye ki bene first Sunday of the month watye ki lega ma nongo tye ki leb Acholi pa St. Janan Luwum ma time i Stratford i London. Ki second Sunday of the month bene watye ki uh, Gildo Irwa man me Katoli ma nongo tye bene walego ki leb Acholi ba bene nongo lutino matino bene kwano leb Acholi. Amito niang ki lwak kany kit ma ominwa Odwa okelo kwede. Cake i mwaka ni dwe me acel wabedo ki nyom aryo nyom Acholi ma lutino matino mwaka pyeraryo wiye angwen pyeraryo wiye abiro ma gunyomo nyom Acholi. Man eni nyuto ni wan pud watye ka gwoko tekwaro ma megwa. Ci dong bene jami mukene ma gang kunu ma wan watye ka nenone gin dong girac dong atunya kikome pe doko wan bene. Pingo ni ka nen kit in winyo kiloko lok me ruk onyo bongo in iruko i wi dud anga myero inen akak dud ngat moni. Ki bene gur ma kobedi tye ka timme eni ni botwa kany kit jami eni pe tye pien cik tye dano tye ka woro cik. Ci dong jami mukene eni watye i pwony ma omyero wanenu ni jami weng omyero ki balancing kad bed kany kad bed gang ento tutwalle wun ma gang omyero wun wuneno preserving culture pa wan actually wek lutino ma gitye ka dongo gang kun ni gin gulub ngo ma wun wutye ka timone pien wan ma watye i media kany jo mukene pe ki access me neno ni gibedo kwedwa tin ci kare mukene ma bino anyim wabineno ni wa linking up ki radio stations mukene wek dano mukene bene obed ka niang pwony ma nongo kitye ka pwonyone. Atamo ni apwoyo tutwal. Wan opwoyo um, na lok ma megi me cwalo. Opwoyo tutwal. Uh, man ocan Faith ma waco ni caro ma tye bot dano me diaspora mitte mitte ki tiyo iye ki cik pien they are not bigger than anyone. It's um, absurd guys. We can celebrate the good things too because we always appreciate the date. Pwoc bot wun weng man oa ki bot Hitler. Pwoyo tutwal. Uh, Luwu mudwa kaco waco ni oteme me pwonyo dano i ruk. Dano ma tye Ulaya ruk ne pe miyo woro. Miyo lewic Acholi pe ruke ma dong bongi luceny piny mumiyo raping tye gang. Um, tam atam en adwoko bar nga professor. Aromo tamo ni ka ikonywa kong kany please. Yeah, en tye ka waco pi dano ma tiyo ngo? Oloya, oloya, what is that? Ulaya, Ulaya, that, Ulaya. diaspora, yeah. Yes, atamo, atamo eni dong Caesar ogamo. Caesar ogamo, in bene iloko iye ni myero pe wa generalizing me wacci lutinowa ma gitye Ulaya dong gitye ka rukke marac tutwal ma dong enoni kelo onyo ngo ma tye ka timme i paco dong weng rac. Mukene tye maber ma gitye ka rukke maber lutinowa mukene ma gitye i Ulaya bene gitye ka gitye ka lubo tekwarowa ma actually ca okene bene loyo jo okene ma gitye wa paco-ni ci myero pe dong wa generalizing kadi dong wawacci pien dong gin gitye i Ulaya gin dong pe gitye ka lubo tekwaro. Peko egi-ni tye ka bedo ducu kit ma nen Caesar owaco ni lutino mukene ma gua ki i cultural group ma tye botwu kunu Ulaya i cawa mukene bene gurweny ma rom aroma ki lutino mukene bene ma tye botwa gwok tye botwa i paco gwok i Uganda ma gin bene pe giwinyo gin bene nongo gurweny. Ci rwenyo eni tye ka bedo ducu ma myero dong pe wawacci jo moni-ni keken gin aye dong gitye ka rweny nyo jo moni-ni keken gin aye dong gitye ka lubo tekwarowa maber. Yeah, thank you, Professor. Omego Bernard, aneno ilo calo cingi. Mego ti mego madit tye ka mito lok. Yeah. Okay. Brother Jimmy, kong dok idwok mego, please. Thank you. Mami, wajolo Yeah. in. Apwoyo. An ko amito agam lok pa latin aco odwa en ma tye ka lokone ni program en ma kikelo ni onyo lok me woro ma kikelo ki rukki pe wakelo ni watye ka ka waco ni jo ma paco oye pe ginge ruk nyo watye ka waco jo ma Ulaya aye gitye pe watye ki lara mo i kin wan weng acel watye ka yubo lutinowa lutino Acholi weng myero guwiny ngo ma wan watye ka titone kit ma myero dano okwo kwede pe tye lara mo ka in iloko ni lutino ma Ulaya aye pe gingeyo gin moni dong gin atunya nyo lutino ma gang wor ci pwony enoni pe obitiyo weko lutino ma paco giwaco ni wan ma wakelo program eni me lok me pwony-nyi watye ka cayogi enoni pe ber ka in dano ma iniang piny kel lok me pwony kita wan wakelo lok me tiro lutinowa wa ki ludito calo wan-ni jo muteggo bene watye ka tirogi pe ikel apokapoka program wa ni idego apokapoka man gin ma an awaco ka maleng ngat ma mito tiro dano okel leb ma tiyo pe ikel leb me apokapoka en ma kombeddi kiwaco agur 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 ni agur pe Ulaya dok kany Ulaya kany koyo weko lutino rukke kit ma myero irukke kwede ume ma koyo pe donyo i komi ineno lutino kany pe giruk muromo kare me koyo pe inen latin mo woto ludok ka lyeto bino bene lyetone ada wa ludongo myero oluny bongo pien nongo pat ki lyeto naka komgi koyo ci ruk eni pe wakelo apokapoka ni jo ma kwene an adek laro lok wan okelo lok me pwony ka imito peny ba penyo wa peny wa i yo ma atir pien jo mukene bino ka pyem wan pe watye ka pyem lokwa ni pe lok me pyem lok me pwony man gin an aloko botwu. Ber, ber tutwal, ber tutwal. Robin, adwoki in i bar, adwoki in i bar. Mego ogonyo lok maber mada kany. Um, atamo ni ingeyo lem wai ka itye i Rome bed calo Roman. Ci ngat ma tye ka lok ni kare mukene tye gang pe ngeyo kwo me Ulaya kit ma tye kwede. Uh, weko dano mukene ruko kite eni-ni. Ka in itye kany pe iromo ruko gitete ni iwot kwede winter nongo imito to pien ibi freezing o marac adada. Frostbite bene nguno wa lwete wa lwet tyeni weng nongo pe dong kadi gitye i ot yat tobo atoba. Wapwoyo tutwal lagam ma megi mama, apwoyo professor. Thank you. Brother Jimmy we can proceed please. Thank you. Yeah, our brother Uchan Faith kany waco ni that communal upbringing was important like professor said. We can't be everywhere as parents, so we need the society to take back responsibility into their hands. Dresses with bad messages, bad communication, trauma is true. Alive and well, we need uh, Jimmy Kangde Mary Kenya Kan Barapinyo. Uh, trauma is true. We live and well, yeah, we we need to uh, historic appreciate to restore the lost glory of the Luo people, respect and paramount paramount Hitler. Meno ngo meno waco me agikki man. Thank Yeah. Yeah, man, Richard Boss, Wajani. People, others don't just stop having respect. Some of our older had stopped teaching the young people, bringing them around elders to hear and learn more. Instead, we only have time to talk bad when they do something bad. It's not how to school others. Please, Jimmy, don't make it Kenya. Kan penyote. How to school others. It brings hate between the elders and the youth. So that's the kwena ka omero ki iye. Instead, we only have time to talk bad when they do something bad. It's not how to school others. It's it it bring hate between the elder and the youth. Meno kede ocito giko kede. Go for it, this one. Yeah, man, adieu, Bismarck. Wajani apoyo wang oh, ber mada. Opwoyo bene, opwoyo matek. Man odong Dennis, um, summary. An apwoyo program man dong Rwot Lubanga ogwok wun ka ma wutye iye weng. Wupwoyo tutwal omego, walega Lacwec bene ogwok in. Thank you. Yeah, man, um, Richard Boss waco ni, Look, other African children act right around their elders because they don't know what's expected from them. I feel our own people don't understand children grow up. Elders also have to adjust how to communicate with youngsters. Manners is two-way. Please, Jimmy, kan pe nen. One thing, so when we feel other others better, it's the act they put on when they see elders. That's kere no okay. Mapwoyo. Pwoyo Richard. Okay. Yeah, kit awinyo wai pol kare comments mukene ka ce inen pe wakwano pe tye loko ni comments tye marac but no ca mukene no cawa onyo no tye off topic a little bit but bear with us. Uh, man a ki bat pol ber DSO. Lutino bulu omyero gubed wor ma pe giyero lye lye yam yet pa mon madito. Opwoyo minwa pol ber. Uh, ki me aryone ma a ki bot pol ber waco ni anyira cwelo yam kicuno pi kare malac ma pe ya guye. Dok awobi kong neno gangi oweko anyira cwelo yam giworo gin loyo i Uganda. Ento can oweko cuno anyira cwelo dong tim ki cim ka boda ma awobi bene pe oneno jik ot pa mine. Okay. Jimmy. Yeah, thank you. Ki me adek ne a ki bot pol ber uh, waco ni woro mukene tye i woro cam ma i poto, dero, ki gwoko cam mukene. Yam ludito giwaco ni ka in lweti ma in lakwo Lakwo. Yam ludito giwaco ni ka in lweti ma in lakwor, lamo dogi ngeyi ka two omaki. Okay, anyira ka in kiti rac nyo in lweti col, lamo dogi ngeyi. Nongo gin ma in itye ka timone ni sometimes dugo dok nongo i kome aye. And ma me agikki dong ngato idwoko pwoc bot professor pi tam maber ma en omiyo bot lwak tin. Okay, Yeah, Tumo. en ikelo yeah, en ikelo Okay, be thank agikki me comments ma tye. Thanks. Yeah. Thank you. Yeah. Mere nyim sister. Mere nyim. Comments otum gere, but still you're on the screen. Go on. Okay. Yeah, atamo ni an apwoyo tutwal wun weng panelists ma wutye. Pwony ma wun wumiyo, pwony mabeco atika tika. Um, wan watye dok lutino kwan, lupwonye bene tye i kinwa kany, jami matin kiloko. Wun jo ma wutye i yamo ma ito winyo wuketo bed i tic pien pire tek tutwal ni anyim pa lutino myero oa ki bot wan ma watye ma wangeyo kit me tekwaro ma megwa watye kwede. Dok lok ma nongo kinyamo kany pe ni kidaa i kom in ngat moni nyo nining en ni kit yo me pwonye dok me yabo wang wa kinen kit yo ango ma nongo kiromo kelo ber bedo i tekwaro ma megwa actually. An atamo ni gin mo mapol ma an aromo loko tutwal pe, lok mapol oloke, lok mabeco weng oloke bene. Pwoc keken bot wun weng panelists kacel ki audience ma gitye. Gin mo mapol ma an aromo loko ne dong tutwal pe, adwoko wu bot ominwa Jimmy ma en tye host. Opwoyo Yeah, tutwal. ber tutwal aneno dano ma tye woko kwica wapwoyo matek aneno Okello Charles tye woko kwica onek pa Oyiki Dr. Orac tye ka nenowa tye live on Facebook ki Ayo Sunday Charles Oriba tye ka nenowa en wapwoyo matek me nenowa wun jo mukene ma tye kono ka lubowa ki i Facebook Gurup me Tal pa Luo bene wadwoko pwoc keken botwu pol kare pien pire tek pingo ma nongo wun wukelle wa pien kani labongo wun yub mo ma wukelo ka eni pe wakelo kany pien ni wun wutye wutyelo korwa pol kare. Now ma pud dong pe wacito me gikone amiyo tal bot panelist olo dakika wadong ki dakika maromo adek wek wadolo yub matin. Ngat mo tye ki message me agiki bot lwak wek waneno kit me cito me dolo doge. Eni dong Bernard aneno cingi tye malo bene imi Loka me agikki cito bot wun ma wutye ka nenowa ki i but piny mapat pat. Wan me Tara pa Luo watye ka mito subscribers i channel ma megwa me YouTube. Wutim ber wu subscribing i channel ma megwa wek ka twere mitiwa tye ni ka twere dwe en man maromo dwe me abiro nongo watye ki subscribers alip acel. Man aye ka ma neno watye iye. Ci dong kit ka ineno bene wi opo ni itye ito subscription button enoni wek nongo okonywa jami ma wan watye ka timone ni nongo woto nya i kin piny pien ka inen subscribers dwong nongo tyen lokke ni bene pwonywa ni tye ka cako donyo i kin piny kabedo mapat pat dwong ma nongo weko bene nya pien ka dong watye manok ma wun pe wutye ka subscribing ci ca mukene weko dong wun manok keken ento nongo pwonyo eni ci man obedo lega wa subscribing wunu i channel eni ni kun nongo bene wutoro Lakwed TV pien ki Lakwed TV latin omin eni ni ci subscribing be kunu oweke ka wa watye ka pwony pwony ka ma eni ni nongo wun wuneno ga weng ma lukke ki tekwaro me Acholi cake pwony wa i kit ma dano myero kwede i yo mapat pat cam weng. Ber tutwal, ber tutwal, ber tutwal ominwa Bernard pi dwan maber eno ma ikelo bot lwak en man poyo wic maber mada pien pire tek ka ce icito i subscribing i YouTube channel eno pien gam ka itye mapol kunu. Nen ni ka wacwalo in i YouTube, pe te lok acwala icit subscribing. Cit iwiny pwony mukene ma tye ma giketo gitye i Tara pa Luo kacel ki lakwed eno. Pien show eno obedo otyeko mwaka long, wadonyo i mwaka me aryo dong. So cabit ki cabit pi mwaka long tye ma orye kunu weng kore ki kore. Pwony mukene tye ma in ka icito iwinyo dwoko wii ol to kelo bene alokaloka. Ga calo me mato pwod gi eno tye ma tye kwica, yub mogo ma litino ma yang gitimo ga calo abila gi lok kom ododo bene tye kunu. Ga mapol adada tye ma orye kore ki kore ma ka icito ikwanyo kare ma megi inongo ipwonyo iye i yo maber bene ma romo loko kwo ma megi. Pi man dong eni-ni, omegina ki lumegina, ka dong gin cok kelowa i agikki me yub matin, kit ma pol kare-ni wagiko olo to ki cwiny me olo to, wakweyo cwiny i yo me lega pien wadyer gawa obedo i cing Lacwec. In itye i dini moni, itye i dini moni, apokapoka pe kany, but walego bot Lubanga acel, walego bot Jok ka malo en acel ma wan weng nongo wageno ni tye olo to ka ce bene pe geno but kwe cwinyi ni wan weng watye acel. Wamiyo tal bot laminwa Joyce me telowa i cwiny wek wanen kit me dolo yub matin. Laminwa Joyce. Ok, apwoyo. Uh, kong dong wapwoyo Lubanga uh, pi minowa kare otyeno-ni me loko lok mabeco ducu weng wapwoyo en iye. Waliw ba? Waliw. Ai Lubanga Wonwa ma twero ducu, Lubanga me kica, Lubanga ma marowa, ca man wabino i nyimi me pwoyi pi program pa Taro pa Luo ma gukelo me pwonyowa macalo wan lutino Luo nyo Acholi i kit me tekwaro ma megwa. Wapwoyi tutwal me miyowa kare eni. Wapwoyi bene pi families ducu weng ma gitye i lobo ma dok malo botwa i Luo kuca ki Luo mukene ma gitye i but lobo mapat pat liweng. Pien imarowa imiyowa ni wabed kaka eni, ci dong miniwa cwiny me bedo ki awaka me tic ki gin mabeco ma in imiyo botwa ni wati kwede, macalo woro kom, macalo woro leb, woro ruk, ki woro lunyodo ki jo mukene-ni ducu. Wapwoyi pi enoni. Wapwoyi bene pi lutino ma wan wanywalogi imiyogi botwa. Lubanga mi iwa wisdom me pwonyogi. Minigi bene wisdom me winyo lok ma lunyodo pwonyogi gin. Wek gimaca gubed lutino maber ma gubed luleo ma gibimedde ki telo lwor i wi lobo-ni lung ki diro ma in imiyo botwa me bedo lwor nyo acholi. Ca man bene wamedde ki pwoyo in i jami ducu ma in itimo pi wan. Opportunity me miniwa tin ki opportunity me miyo bot jo ma tuning out woko kunu ma gubedo ka nenowa pwonye kwedwa kacel gimiyo tam mabeco. Opwoyo tutwal pi jo ma gucoyo coc ma i ngec ma nongo gin gitye kwede gukonyo gikowa wan taro pa luo wek jo mukene ducu weng bene gunge. Wapwoyo, wapwoyo in pi gin. Ca man bene Rwot, wapwoyi ni wek wabed ki waka macalo wan lutino Acholi. Miniwa wamede ki bedo ki waka pien in imarowa mada me keto wan me bedo Acholi. Dong nga ma bibedo ka nyuto kit tim eni-ni, pud pwony eni, ka pe wan? Dong walegi ni imed iwa ngec mapol wek wan wamedde ki cwiny me ribbe, me notte kacel calo lwor ducu weng wek deyo pa lwor omedde i wi lobo kany. Ca man, ai Rwot, ka koni waketgi i miting man, jo ma gwok gucito ka neno ka mapat ma nongo myero gukwany yo me dok paco, iwot kwedgi. Ajut gubed kweyo guo gang maber, lwak guo gang maber. Wan bene ma watye i pacowa ma watye ka lok ki i gin me acoya nyo gin macalo television ma tye ma dano tye ka nenowa eni, wadong bene i pacowa maber wek i cabit ma bino bene jami ducu ma wabiyubone owot bene i yo atir wek wamedde ki pwonye eni. Wapwoyo man kun walego i nyim Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Kica pa Rwotwa Yecu Kricito, ki mar pa Lubanga, ki nireo pa Cwiny Maleng obed ki wan ducu nino ma pe otum. Amen. Ipwoyo. Ma nongo wawaco ni wunu jojok a malo wabimake wunu dok i ceng adek pi yub manyen. Bye bye wunu. Pwoyo, pwoyo wunu, pwoyo dano ducu.